ចឹងពុតបោះស័តយើងយប់នេះយើងសិក្សារឿងបណ្ឌិតសាមណេរអឺក្នុង channel Telegram អីយត់ញោមមើលទៅឃើញហើយហើយក្នុងបន្ទប់សម្រួលចម្លាយអីក៏មានអសររឿងទូចទូចបន្តិចណាយត់ញោមបាក់មើលទៅយត់ញោមបរិយមើលតាមនឹងទៅរឿងបណ្ឌិតសាមណេរព្រះសាស្តាកាលប្រថាប់នៅក្នុងវត្តចេតពន្ធព្រះអង្គទ្រង់ប្ររព្ធបណ្ឌិតសាមណេរហើយព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ពគាថាឧតកង្ហេអ្នកយន្តិនេតិកាសុការានមយន្តិតេជាដែងទីរងអ្នកមយន្តិតច្ឆកាអត្តានង្គតមយន្តិបណ្ឌិតានឹងពគាថាដែលព្រះអង្គសម្ដែងប្ររព្ធបណ្ឌិតសាមណេរក្នុងការដែលព្រះអង្គគង់នៅវត្តចេតពន្ធនឹងនឹងសេចក្តីខាងដើមនេះគឺព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់អនុមោទនីកថាបានស្ដាប់មកក្នុងអតីតកាលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ព្រះនាមកស្សបៈមានព្រះខៃណាស្រ 20,000 អង្គជាបរិវារស្ដេចយាងទៅកាន់ក្រុងពារាណសីមនុស្សទាំងឡាយកំណត់នៅកម្លាំងរៀងរៀងខ្លួនហើយរួមគ្នា8អ្នកខ្លះ10អ្នកខ្លះថ្វាយអាកន្តុកទានអាកន្តុកទានញាតិញោមយល់ហើយបងណាគឺទានដែលថ្វាយចំពោះព្រះភិក្ខុសង្ឃដែលទៅតែនិមន្តមកឡើង 20,000 ព្រះអង្គជាបរិវារហែហោមព្រះរាមាភិកស្សបៈថ្ងៃមួយក្នុងកាលស្រេចផតកិច្ចហើយព្រះសាស្តាទ្រង់ធ្វើអនុមោទនីយ៉ាងនេះថាមនីលោកបាសៈនិងឧបាសិកាទាំងឡាយបុគ្គលខ្លះក្នុងលោកនេះគិតថាយើងនឹងឲ្យតីយធររបស់ខ្លួនប៉ុណ្ណោះរមែងសាមគូប្រយោជន៍អ្វីដោយការដើរបបួលអ្នកដតីដូច្នេះហើយទៅឲ្យទានដោយខ្លួនឯងប៉ុណ្ណោះមិនបានបបួលអ្នកដតីបុគ្គលនោះរមែងបាននៅភោគៈសម្បត្តិប៉ុន្តែមិនមានបរិវារសម្បត្តិក្នុងទីដែលខ្លួនកើតហើយកើតហើយបុគ្គលខ្លះបបួលអ្នកដតីឲ្យធ្វើតែមិនធ្វើដោយខ្លួនឯងបុគ្គលនោះរមែងបានបរិវារសម្បត្តិតែមិនមានភោគៈសម្បត្តិក្នុងទីដែលខ្លួនកាត់ហើយកាត់ហើយបុគ្គលខ្លះមិនបានឲ្យដោយខ្លួនឯងផងទាំងមិនបានបបួលអ្នកដតីផងបុគ្គលនោះរមែងមិនបានភោគៈសម្បត្តិផងបរិវារសម្បត្តិផងរស់នៅដោយការស៊ីដែលក្នុងទីដែលខ្លួនកាត់ហើយនឹងអញស៊ីដែលនឹងយើងភាសាដែលយើងនិយាយទំលាប់មកថាស៊ីកណ្ដែលកណ្ដែលគេរបស់សល់ព្រោះខ្លួនឯងអត់បានឲ្យទានហើយក៏មិនបានបបួលអ្នកដតីឲ្យទានបុគ្គលខ្លះធ្វើទានដោយខ្លួនឯងផងបបួលអ្នកដតីឲ្យធ្វើផងបុគ្គលនោះលូកាតក្នុងទីណាណារមែងមានភោគៈសម្បត្តិផងបរិវារសម្បត្តិផងនឹងញាតិញោមស្ដាប់ព្រះធម៌នឹងឮធម្មកថាសំដែងចំណុច4ហ្នឹងតកតងនឹងការឲ្យទានហ្នឹងគឺព្រះនិមិត្តភិកាសបៈទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងហ្នឹងបងហ្នឹងពុទ្ធដីកាផ្ដាល់ដែលព្រះអង្គសម្ដែងឲ្យសំទៅតាមអធិស្ស្រ័យរបស់សត្វលើរបស់សាបាសិកាដែលបានត្រេកអរក្នុងការឲ្យទាននៅក្នុងពេលនោះអញ្ចឹងយើងសរុបចាំទៅថាទី1បុគ្គលឲ្យទានតែខ្លួនឯងតែម្នាក់ឯងមិនបានដឹកនាំបងប្អូនញាតិមិត្តឲ្យត្រេកអរឲ្យទានទេដូច្នេះក៏រមែងមានភោគៈសម្បត្តិច្រើនក៏ប៉ុន្តែអធិស្ឋានដែលធ្វើអ្វីៗតែឯងមិនជាអ្នកមានការសែបគប់រាប់អានចំពោះធម្មមិត្តធម្មញាតិរួមគ្នាបបួលគ្នាឲ្យទានទេក៏មានភោគៈសម្បត្តិច្រើនតែមិនសូវសម្បូរដោយបរិវារសម្បត្តិនោះទេបងអាចចឹងដែរណាញាតិញោមពីព្រោះអ្នកខ្លះមានទ្រព្យតែមិនសម្បូរបរិវារមិនសូវសម្បូរអ្នកពេញចិត្តគ្រប់ត្រូលស្រឡាញ់រាប់អានអាហ្នឹងដោយសារតែការវិចិត្រនៃកម្មហ្នឹងគឺឲ្យទានតែខ្លួនឯងមិនបានបបែបបួលដឹកនាំអ្នកដតីឲ្យត្រេកអរក្នុងការឲ្យទានផងហើយម្យ៉ាងទៀតបុគ្គលខ្លះទៀតបបួលអ្នកដតីឲ្យទានក៏ប៉ុន្តែខ្លួនឯងកំណាញ់រិះស្វិតអត់មានលះបងត្រាប់ធនអីខ្លះក្នុងចំណែកនៃទាននោះសអានឹងឯងឲ្យតែគេលះបងឲ្យតែគេត្រេកអរក្នុងការឲ្យទានតែខ្លួនឯងអត់ហ្នឹងការជាណាណាសម្បូរបងប្អូនញាតិមិត្តណា
hay bong bóng nhiệt mất sạch nè miên trọp thuấn bản tay khuôn ấy chứ nè mình sầm bồ đòi phô kẻ sầm bạch bản tay miên bò thì va miên nhiệt sầm bạch ấy tì bấy ọt tầng pi mình nực phân ô nực chân ai tiên co sang nơi khô xa cứ thà chỉ sẽ biên chỉ tì bần ấy sao hay có mình bán nực tư bộ bài bộ vui đực nằm đã tay ai tiền tê nó có đồ mình cạt mà nông ăn tập hiệp chi mà nông nông cầm sát cây cỏ bộ ọt miên đã tay chia nhiệt mệt bong bóng chui ấy tới tiết nặng ấy nặng tàu mà vì mình ao tiền phong mình bỏ bài bỏ buôn để tay ao tiền phong nè bộ bột đại ca bọn thầm đang thay đồng mình chỉ nè si đại kê mình này thay việc sát cơ về tới có đồng mình tới chỉ nè để thay chỉ nè sống tiền ấy chẳng si đại kê chẳng tới đã sống kê chẳng tới nâng hay đòi từ chấm nạch tì buồn trong cái cứ lỏ trong đại thà khuôn anh cả ỏi tiến tham tiền miên chất và đặt na ỏi bộ cô đại tây nứng bàn phơi tiền phong bàn thùng xăm của sao phong chẳng bộ cô nấu cà chiên na na rồi mình miên tiền phục chạy sầm bắt miên tiền bò thì vài sầm bắt nâng anh vợ nâng thấy cà đại bờ đây rồi mình vợ phi vợ ông trúng anh mô tình yêu kia thà đại bờ đây thô đời chân này hay sắp tới bờ ra chưa bình định mình nè châu nó không ti chết nó bàn sắp ăn mô tên cả thà nó hãy kết thai lâu ní dương nâng phơ tam đài xâm bạch tầng phí ai miên đò dương cứ quạt nâng vô chùm nạch lọ bầm phát cứ ai tin đại khuôn anh phóng bỏ bùa nè đại tế ai trái ớ nâng cái ai tin phóng ai có thay bằng cung bệnh mưu bà phí grab tu bỏ ông thà bỏ bích bỏ ông đôi châm ràn sông bỏ ông mê ta tờ tu phích khá rồi bỏ nhóm bỏ ông khôn ngay sai phích khá nóng bỏ bài tam sạp nóng phích khá cứ bái á bỏ phích khá nóng cứ ai ha sông bỏ ông tờ tu phích khá rồi bỏ nhóm bỏ ông khôn ngay sai bỏ ông trông tra thà nẹ trời ca phí khô bần mạng ông bỏ ra chứ bình địch nô đại chờ nẹ chlan và bạn gặp tu bỏ ông thà bỏ bất bỏ ông đôi chùm rán bỏ đi và bỏ bỏ ông miên bọn mên vì khẩu chỉ bỏ đi và nó miên bọn mên bởi xe máy xăm bốt bỏ ông tra thà miên bì mơn ru nâng anh bạn bỏ ra nó quát có gặp tu bỏ ông thà bỏ bất bỏ ông đôi chùm rán ngay sạch ní xôm bỏ ông bỏ rộm tiên vì khẩu tầng ọ mê ta tờ tu phí khá bỏ nhầm bỏ ông quát chóng bạn nơi sầm bát từng pi tiếng phô kệ sầm bát tiếng bò đi vào sầm bát được chưa đấy xong từ tua vô bờ thì khẩu sang chỉ bò đi vào từng oh nước pi mờn vọng nâng chia ra nhận nhom pi mờn ong nâng chia ra từ men tên nữa bố là tham một pon ong nâng trâu ru bồ rùm khnì bộ bài bộ bồ tham một mệt tham một nhiệt ao chui nông cây càng đi tận độ mà rong bơ phi khọ sang bơ kênh những hành bên ở ba tờ hai trâm tờ một quan ông đi lòng mà mơn lòng pi mơn ông nâng tơ tu tầng ở có bà ông trung tơ tu nơi ca nị môn rồi bà bờ ra chỉ mình đất nốt đòi tân là hay phi ban bờ ra nốt có bà nhà châu tàu can sọc đã bập bôn đòi pi pi đồ tuôn luôn thả mai nâng bốc tương lai nhóm ba ni môn vì khổ sang mình bởi bốt chi bởi bỏ thiên tục đầm bây tờ tu phí khá nông thang ai sạch ní nẹ tương lai châu bởi kênh phí khá đo vì khổ bọn mà nà ru tam đại khuôn ác bởi bởi tạc bản cho vô quạt chọn bàn tiền phô kệ sầm bát tương nhiên sầm bát nhưng cả đau bởi ca mong nà nà chọn ai tiên bục mai ông bù mình mi lục ta lục dây bong bôn bà sơ ra dây nà nà chọn bàn bốn chọn ai tiên và quan niệm muôn ba này pi mơn vợ ông không sầm nặng và bột đỏ ông to chẳng chuyên từng lại nó có miền chặt tre o có bàn tơ tu vô bề phi khổ sang tơ tam cầm lang tròn đại ai bộ bề bàn khla có tha khnhom tơ tu thoại tiên nhập bộ bề phi khổ đập rùp mập hay rùp ra hốt đan mùi rồi rùp pram rồi rùp chỉ đam được chưa này hay có thể xe mua mà nó tổng ổn nó tục nông bình chi tổng ổn lục tà na lục dây na ông bù mình mi bục mè na chứ mua ấy tại tôi vô bỏ màn ong nhưng chẳng trâu sở rộng bình chi thả ổn
ព្រះភិក្ខុសង្ឃហើយនៅព្រោះចំនួនមានចំនួនមានកំណត់តែ 20,000 ព្រះអង្គទេនឹងហើយក៏ស្រាប់តែសេចក្តីជាបន្តនោះក្នុងសម័យនោះនៅក្នុងក្រុងបរិនិស័យនោះមានបរិះម្នាក់ឈ្មោះមហាតុកតៈហេតុអីបានគាត់ឈ្មោះថាមហាតុកតៈព្រោះគាត់ជាមនុស្សក្រយ៉ាងក្រៃលែងបរិះដែលជាបណ្ឌិតនោះឃើញមហាតុកតៈបរិះនោះមកចំពោះមុខក៏ប្រាប់ថាណែមហាតុកតៈសំឡាញ់ខ្ញុំបាននិមន្តព្រះភិក្ខុសង្ឃមានព្រះពុទ្ធជាប្រធានទុកដើម្បីឆាន់ក្នុងថ្ងៃស្អែកនេះថ្ងៃស្អែកនេះអ្នកក្រុងនឹងថ្វាយទៀនជាពូជាពូអ្នកត្រូវការភិក្ខុប៉ុន្មានអង្គហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបានមហាតុកតៈបរិះហ្នឹងគាត់ក៏ពោលថាអ្នកដ៏ចម្រើនខ្ញុំត្រូវការភិក្ខុមកធ្វើអ្វីព្រោះថាសេចក្តីត្រូវការភិក្ខុនោះជារបស់បុគ្គលអ្នកមានទ្រព្យចំណែកខ្ញុំសំបីត្រឹមតែអង្គមួយនីលសម្រាប់ដាំបបរក្នុងថ្ងៃស្អែកនេះមិនតាន់មានផងខ្ញុំធ្វើការស៊ីឈ្នួលគេចិញ្ចឹមជីវិតមួយថ្ងៃរស់មួយថ្ងៃតែខ្ញុំត្រូវការភិក្ខុមកធ្វើអ្វីតាមពិតទៅបរិះដែលគាត់បានបបែបបួលញាតញោមទាំងអស់នឹងឯងហើយបានថ្វាយទៀនហ្នឹងគាត់ដឹងថាបរិះនឹងខ្សត់ដែរមហាតុកតៈហ្នឹងអាអ្នកមានខ្លាំងក៏គេស្គាល់ហើយអ្នកខ្សត់ខ្លាំងក៏គេស្គាល់ដែរវាល្បីទៅតាមហ្នឹងណាហើយនិយាយពីបច្ចុប្បន្នយើងដូចថាអ្នកដែលមានរូបសម្បត្តិល្អជាតារាល្បីក៏គេស្គាល់ដល់ទៅវាអាក្រក់ពេកទៅបានធ្វើតារាដែរគេស្គាល់ដែរវាអាក្រក់ពេកដូចនីចយអីចឹងទៅស្រុកខ្មែរស្រុកថៃអីចឹងអាហ្នឹងក្រាន់ថ្មលើកថាមិនស្គាល់ដឹងថាគាត់ជាអ្នកកំសត់ប្រចាំក្រុងវរិនសីមហាតុកតៈបរិះហើយណាប៉ុន្តែគាត់អាណិតណាចង់ឲ្យបានបន់បានបន់ធ្វើបន់ធ្វើទៀនគេទៅទទួលយកភិក្ខុសង្ឃមួយអង្គអីគេដែរទៅកុំឲ្យខ្វះបន់កើតមកវាមានសេចក្តីលំបាកដូចជាជាតិនេះទេប៉ុន្តែគាត់រៀបរាប់ហើយមហាតុកតៈបរិះថាកនៅផ្ទះមានផងធ្វើការមួយថ្ងៃរស់មួយថ្ងៃជាមួយភរិយាហ្នឹងខ្ញុំមិនមានត្រប់ដើម្បីនឹងទទួលយកភិក្ខុបាននោះទេធម្មតាបុគ្គលអ្នកបបួលគេជាអ្នកឆ្លាសវៃព្រោះដូច្នោះបរិះដែលជាបណ្ឌិតនោះសំបីមហាតុកតៈបរិះនោះពោលថាមិនមានក៏មិននៅស្ងៀមបានពោលតទៅទៀតថាមនាលមហាតុកតៈមនុស្សជាច្រើនក្នុងក្រុងនេះបរិភោគភោជនយ៉ាងប្រណិតស្លៀកដណ្ដប់សម្ពត់សាច់ដ៏ម៉ត់ប្រដាប់ដោយគ្រឿងអាភរណៈផ្សេងៗដេកលើទីដេកដ៏មានសេរីរមែងសោយសុខក្នុងកំណោទ្រព្យសម្បត្តិចំណែកអ្នកធ្វើការស៊ីឈ្នួលគេពេញមួយថ្ងៃសំបីវត្ថុដែលក្រាន់តែញ៉ាំងផ្ទៃឲ្យពេញមិនមានផងបាទដូច្នេះអ្នកមិនតាន់ដឹងខ្លួនថាយើងកើតមកជាមនុស្សក្រីក្រតោកយ៉ាលំបាកយ៉ាងនេះព្រោះមិនបានធ្វើបុណ្យអ្វីអ្វីទុកក្នុងកាលមុនទេឬអានឹងគាត់ពន្យល់ផងគាត់លួងលោមចិត្តផងអណ្ណងឯងអញ្ចឹងបានរឿងអីក៏ដោយញាតិខ្ញុំយើងសិក្សាពីថ្ងៃម្សិលមិញរឿងកម្មដែលថាអាចនឹងឲ្យផលក្នុងសភាពជាបច្ចុប្បន្នដែលជាទិដ្ឋធម្មវេទនីយកម្មនោះត្រូវបន់នោះស្អាតមានកម្លាំងពពាភិសង្ខាគឺឆន្ទៈវិរិយៈចត្តវិមង្សានឹងឆាប់ឲ្យផលអណ្ណងឯងអញ្ចឹងនៅក្នុងសេចក្តីដែលបរោះនឹងគាត់កាត់លួងលោមឲ្យមានទឹកចិត្តឲ្យមានសេចក្តីសង្វេគហ្នឹងឯងឲ្យចេះធ្វើបន់គេមើលកំសត់ក្រីក្រដល់ម្លឹងហើយអត់ដឹងតែខ្លួនឯងខ្វះបន់នេះគេចង់ចង់ក្រអញ្ចឹងទៀតចង់លំបាកអញ្ចឹងទៀតឬហ្នឹងឯងអញ្ចឹងទៅបានគាត់នោះបរោះកំសត់ក្រីក្រហ្នឹងគាត់ក៏ថាខ្ញុំក៏ដឹងចុះបើដឹងហើយហេតុអ្វីទៅអ្នកមិនធ្វើបន់អ្នកនៅក្មេងមានកម្លាំងបរិបូរអ្នកធ្វើការស៊ីឈ្នួលគេហើយឲ្យទៀនតាមកម្លាំងរបស់ខ្លួនមិនគួរឬហ្នឹងឯងវាការដែលប្រើប្រាស់អត្តភាពនឹងអ្នកមានអ្នកក្រល្អអក្រក់បណ្ឌិតពេលហ្នឹងតាមពិតទៅណាគឺថ្មចេះតែគិតថាលំបាកណាស់ព្រោះបើថាមិនលំបាកព្រោះកំសត់ក្រីក្រទេគឺលំបាកបំរើខាន់ក្រាន់តែមួយថ្ងៃដែលយើងត្រូវហៅថាបច្ចប់បច្ចែងថ្នាក់ថ្នមខាន់នោះគឺថាមួយថ្ងៃបាយអាហារហូបចុកនឹង 2-3 ពេលបើហើយហត់ទៅព្រោះ
đau sọt sạp ngu tật mà ngay pi bảy đong vì miên cơ lộc và lẽ chả nè mà nô sờ lộc nô chầm phu phim đi trâu làm bạ chả nè bộ ta tam sầm mấy ca trâu pra pra đọc bọt đi đọc bọt nô lan mà tô tật phlơn sầm liệp bẩm bẹ khá nông cam bị thi ni cam bị thi nô gọi về sầm rung ta tam sầm mấy ca nâng cứ làm bạ chả nè miên cơ lộc và lẽ thân ạ thân ôm bàn dạc hàn nâng chả nè bạn đã ti bẩm phật tới dương nức mà tới tham mà cất á lan ở đó là mà cất tới tham cục sạt nâng song kha từng ó để tha cát lang hay mình sập tàu vinh nó mình mì rồi vô cái lại nâng phơi bon phơi tiền ấy bà này pro khơi thè ti bẩm phật trừ tài lạc bằng chào cục giang sùng bay tại ắt tập hiệp đôi cho ti sờ lang ru hờ vơ sờ bầm bầy dương mấy tới sập tới cái khai thái còn cái đặt cái cọp tàu tạm nâng chẳng chẳng bán cua tại praprahatapip này ở bán bây giờ đòi khuôn này khá ba mình đôi cho nó tế cứ miên man bây giờ ấy tế tu chỉ dương khom prang hộp khom prang tu tiên à ha khom prang hạt pran khom prang say say tiết cả đó còn tế ba mình miên chùm này đây sẽ đây là o mình bán xàm bọn tế tìm phật này ca prang là ba dương tổng o nâng ở bán chỉ tì prang ấy năng ấy gần đà ban mà sập nông bách chịu bán vận tài ti păng nông nằm nay từ can pạ đà lộc nông ọt và đói ọt mấy thế bố nông chẳng tới ban bỏ ra để chi bình đất nông luôn lô mà anh đâu mấy miên cầm lắng phơi cây cang y si luôn ở tây nông ban phần á có ban phần nông tới chạy ông lấy phơi tiền khai tới mạch phần nông phơi cao đó ban mà hạt tóc tạ bờ rò nấu cá bờ rò chi bình định nấu po lại đo nấu sực đây xong về hai tôm để dây than đẹp đo chầm ra hơn sớm lột cho bị khâu không đồng bằng chi vậy khi nhầm mùi ong cho giống pro mới bộ miền cùng lăng chặt prư mà ông về nắng chẳng khi nhầm vô mà ong đây bờ rò chi bình định nấu kết thả bị khâu mùi ong chạm bay cho không đồng bằng chi thôi ở vậy được chứ đấy có mình bán cho không đồng bằng chi ấy mà ong nó chạm đó chạm luôn anh tôi không có chạm ấy từ từ mà ăn luôn chạm này mà hạt tục cả tạ từ đó tia hai con thì dây đừng phải là dây tha mà đi lên ngày sài đi nè con thì chặt chàng phát đầm bay bờ kên vì khổ sang chỉ bù sông bay cái nhóm có trừ nè bỏ buôn bạc hai cho bờ kên phì khai đó vì khổ mì rùm bộ dương đang bờ kên phì khai chấm bùa vì khổ mì rùm ngày sài đi bạc đâu phải gì nó có mình bàn để dây tha bộ dương chỉ nẹp cro bọn ai nhớ tự tu bị bỏ kê thôi ấy dương miên ấy ai tiến ở đây cất kết từ đây có po thà lộ nẹp chỉ xà mây nâng cứ thà tự tu vô bị khổ bị ăn nâng bỏ bay hay ca bị mồn dương mình bàn ao giờ vây từ chuyện đi dương có cao chỉ nẹp cro dương từng pin nhé si chnul kê hai nâng thay phi kha đòi phi khổ mì đồ tàng pi nè sva mây phê đại gì bàn chân tàu can ti thơ cà mà ha sê thay khơi mà ha tục và tạ hai su tha mà nil mà ha tục và tạ nè đa rô cà vi thơ rứ nặng ảnh bà nhà chân tàng phê gì sva mây nâng bà nhà tàu rô cà vi thơ đầm bay bàn co đầm bay bàn trái sách vô máu chấm ăn thôi chia hà và kèm đọc bệnh bí khổ mì rù nóng tư nóng mơ thma xu nhận nhau mới ta tờ rô tờ đọc đầm bay ao tiên nóng chỉ lô phép rư chia mà hà cô sọ chia mà hà cô sọ dân sẽ đọc nông rương nóng tàu quạt tàu nóng tàu pru lô phép rư cơ tàu pru ông nạc này mà hà cô sọ nằm tàu nóng dân chá lai mới tàu chất nung sát mong có thể tổ rô à ha đồng bây ai tiền mong được không bị lâu phía mình mê đồng bây ai tiền này bọn nồng chẳng tới văn tài chùa lột sẽ thấy lột sẽ thấy nữa xua đằng sập có đục tới có bàn ai càng như thơ ai thơ ấy có bàn đấy ai tài lột sẽ thấy ai thơ mà hà sẽ thấy có bồ thà là o hay vì bố thằng ngày xa anh đi dân nâng nì môn vì khẩu sàng bi tộc bây rồi ổng
bộ quạt chia sẻ thầy hay sẻ thầy nữa sẻ thầy là ô tiết của miền sẻ thầy á môn bề bị khổ xong lặng bay rồi bọn chân sông nhận nhôm chơi đẹp thà bà khăn ông cầm pi sầm đánh thà pi tạo bay đó khăn ông sẽ cái đây nó cứ dụ bay đó hay ai bà khăn ông cầm pi sầm đánh thà pi tạo bay rồi ám cứ dụ bay rồi ám chẳng nói nhận nhôm nữa đầm bay chân đầu khăn ông tia là bà dương sẻ thầy nó bạp mà hà tục và tạ bà ròn chân nè chôn một bu ở dương chó dương có vô cầm bạch nâng phù thấu hai có ai kia vô cầm bạch nâng phù thấu nâng mà ai mà hạ tục bạch tạ chẳng quạt có chập và đam chôn khắp bên dân móm phù ô dân xoay hấp đặt cầm bạch chập phù thấu đặt phù thấu chập cầm bạch nâng ai có thơ cật phù ô bay chia bầm nay thông hay cật chia đi ở tôi chia bầm nay tôi bầm nay thông xem xem cứ thơ cật xoay chật á sbai chất trong nè sbai chất trong để thá ban ca nghi thờ tập vấn đấy anh ban đầm lại chenua vô tạ ao tiền ấy chẳng ban tham chết tới trong ao sạt tầng lại vô là người rừng ca nghi chia cổ xoan so ấy lõ bộ nè nè đây làm bạn xem xem những mấy câu mình nực bầm bình bón bộ nực tại ca tục chẳng nước thể bơi tiếp ấy cắt tục ok nó về miên dương nó về cro mất cái chế thể cắt tục của mình râu thô a ấy sập ấy khla hỏi vô làm pi chập cam phal mình nước chăng pin bon đồ tam cầm lăng đại khôn miên cái này cái ao tiền cầm sọt đo sùng cua đo nẹt cầm sọt cây cro tận nộp mà rong đo tì pe tận nộp mà rong đo đồ của ma của pria đưa co vì phe cả tiền như mấy chứ mấy anh đang chơi ăn mồi tận địa bon kì ta dương ăn miên đôi kế tại đây cắt tục thảm bàn đôi kì ai cho dương ăn đôi thả ao tiền bàn khla khla để tại bài mà về những ăn miên tiền mà luôn này nhỉ nặng anh sầm lo mà chan nâng mấy tiền phần khuôn ấy nhỉ mấy con mình ai ở bản click trade o nâng sầm mặt tập hiệp để khuôn ấy ai ở tiền bán nữa nè tay ở tiền phần hai nâng tiền bao kê với mấy phần dương này chẳng bán trâm tại trade o nằm mồi tiền ta bây dương ọt phớ dương ọt này ai màu vọt ngày bò sọt ấy đã xa xa lấy khla là tầm đế mà vọt mà khởi vọt nâng sầm ram chán mô mô sầm ram bao cao sầm ad vọt ấy phlưng phlưng ta bỏ sầm ạt cọt sả lại bởi vì anh mình bón bề khóa bón nước rượu bón phở mà ai khóa bón hay để cắt tục anh mau làm pi mình toàn vô làm pi bón nâng với sầm rạch bán pi tùng vơ ở vậy khla vấn đề sầm rạp bột đã bỏ đi sạt dương để bàn vô cứ tham để đa số cũng coi dương thuế coi dương bàn bón đấy sầm bây dương coi nghiêm coi dương ai ập rum sẽ tệ mà ở đây chả na sang kha rồi thôi được ập rum mấy tai chật tao rồi nè đặt tay chung với khuôn bàn đại tài của nó mình bon ấy bàn sẽ cái đây đi mà hà tôi cả tạ bò đó nó quật sụp bãi chật quật bàn càng nghe thớ quật pu o chập bạch thau pu o pu bàn chia đồng o thông thông hết cật vô cầm bật mà chơi ấy tôi là môn sập cột tài lâm đạm đâu sẽ thay xu mà hà tôi cả tạ tham mà đi mà hà tôi cả tạ ngày đi nè không bằng thôi càng nghe khang mà lấy mình hẹt ở vầy rứ, vô khôn quát nóng phơ từng bình chật bằng phơ từng bình tên có ba anh bạp thả và bệnh lục sẽ thay nhóm bàn tuyệt tù dọc nâu bà đẹp bị khổ mì rù đầm bây nâng ổng kia cứ bà kê nâu phích hà đó bị khổ mì rù sẽ thay nóng quát sạch đạp chân tớ quát thả lỗ ê chạy kịch trớ nực chân tuyệt tù vô bị khổ mì rù mà phải tiền kì đại nâng anh bán cọt kịch thả ca để nẹt vơ nộm pơ để kê vơ bàn đấy cro kê mình bây giờ đây sẽ cái đây bờ ngơi cần tay thả dương cro thả mình bây giờ tập ấy nữa mình phải tiền thế lúc là thấy kịch chẳng này anh kịch trâu này anh vơ nó cứ ôi cha không bằng vơ càng nghe si chua này là tay nó cứ đầm bấy vô tờ vài tiền chẳng năng riêng để mà hạ tục là tạm bờ rồi nâng bàn tới chuốc lột sẽ thấy hai bàn càng nhiệt vời nâng đó tới chậm nay ai phê gì là bao lột sẽ thấy nâng có bàn tới khơi mà hạ tục là tạm bờ rồi nâng thấy có
ban khơi phệ để gì à? Rồi bỏ mà hà tục cả tạ bỏ ra nó có xu thành niên đôi chùm rán niên nâng thơ nâu cách ca vậy niên nó có chá ơi thà ai nhóm thơ ở vấy sạch tê sẽ thay đi nâng pra ở nhóm thơ ấy có nhóm thơ đây ở tại ban ca nghe thơ nâng anh chẳng có cho ta ca nà rôn ta ba thấy có dục ốp bọc co nâng ấy mà dân chẳng ê nâng ảnh rê chả đa mặc ao nâng ấy sẽ thay ni nâng người sẽ thay sấy nâng ao niên nâng bọc ổng co ôm ổng co đôi kê rộm lạc hào nâng dân dân lấy vào đường ca bọc ổng co rê co ôm co nâng đã chẳng e nâng chạy kè nâng thường co nâng ở xa át cả mọi miền cái tình cam cơ đồ hãy nâng đôi kia rộm lạc hào chẳng cái riêng đâu phê đại dìa sẽ thay xu niêng tham niêng đôi châm rãn hai đôi mà đếch bàn chân riêng thơ ca nghe đợi bình chất sở bài rì rì khăn mà lấy miền hai đôi vầy rứ thơ tưởng tức mục sọc bò nhìm nhìm sở bài chất tiền niêng phê đại dìa đã bò mà hai tô cơ tạ bò rò nâng có bạn prap đường rào sập cơ độc thả không bằng phơ càng gì đầm bay bàn đầm lấy chân nâng vô tôi phải tiền đâu bị khổ gì đâu về gì lâu sẽ thấy nâng có chơi đặt là nực đo làm phơ ở cha đã bỏ niên chơi về gì đã bỏ bỏ ra cầm sạt cây cỏ nâng thế là ngay thấy con ông rương từng ở ní tiếng phê rì dìa rà bò mà hà tô cà tạ bò rò tiếng mà hà tô cà tạ bò rò sạch tại bàn tư chuốc nâng lột sạch thấy nâng sạch thầy ní cho phê rì dìa bò lột sạch thầy đó thơ cách ca nghe ní mà hà tô cà tạ bò rò nâng bù ô sạch hấy sạch thấy có bình chìa ai có sâu sẽ lấy bùn nil nâng chìa đầm lại chân nô rà bò nè hấy ai bằng thêm bùn nil tiết đòi nì dây thà ní chìa chùm lại bằng thêm bùa dương miên sẽ cái đây chỉ là thay nặng nè à thay chua thôi cái càng ấy bàn cò buồn ní lột sẽ thấy cọt ao buồn ní tiết cứ cọt ao bồ chi pru cọt chỉ là thay cọt bồ chi đó là cún đây mà hai tục cọt bỏ ra nắng miên sạch thay miên ca chi chim bắt đầu đặt rồi cái càng ấy thôi đầm bay bàn prá bàn thay chua vô tại ao tiền ní dương mình bên ao nè pru tại dương prá nè đây cứ pru tại dương chỉ là thay chẳng sao đâu tao ban phẩm bảy này ban tao đào cái tiệp hệ gì ban sơn co ấy sập cột mái nằng ảnh nằng thấy co niềng chụp hệ gì nữa co tờ đồ nơi tật đào chu pre nằng cường tê đòi đầm lại chân nuôi rồi bỏ niềng luôn chấm nay phê địa bao lâu sẽ thấy bàn ao tật đo thà mũi đo tật đo chu mũi đo cường tê nâng co sâu sẽ lấy bậc phê là o mũi níl đo phê địa là ba mà hà tục tạ bàn co bẩm bay níl anh niên chỉ phê địa nít với cái càng như ao phê địa là bao lâu sẽ thấy nâng bàn cường tê bàn tật đo chu nâng anh bàn ai sập cơ độc ban tiếng co đấy, nâng co sâu dần lấy và hết là o mình điều đấy. Chẳng ban phải chia của ban pha mây mà hai tao còn tạm vào đó nó có ban. Kê từng pin nè, ở đây vừa buồn ban nâng co sâu dần lấy pram điều đòi praka được này. Nâng bậc kịch pin co là o co sâu dần lấy ban pram điều. Kê từng pin nè miên chất sờ bay rì rì đã kịch khơi thả dương ban tay giờ thua hay sạch lắng. Rao tăng ẩm bì bà lâm phê rì dìa nì dây nâng mà hà tục quả tạ thả nì tờ rộp bần lại mà hà tục quả tạ có bàn tàu xá mình khơi miên bần lại nộp nông tìm xá có tàu cánh tưng tiền chất rì rì tha dương bàn bà kênh phô chuân đà lộp mà chà đôi châm ra ơn chứ riêng phóng đà bạch bần lại phóng ấy sạp tay nè bà muông bà muông mà nè nâng đây chỉ là châu bằng sầm nành nọc nông tì nốt bàn đằng thành ít chi sầm lên nhờ bao mà hà tục cả tạ cả hào kê mà xua thả nẹt sờ bài chặt khăn mà lách
bay bần lai bần đá sai chiêng bần đá tầm miên hai đời vậy anh nâng tầm nôn chia thằng ngày nâng vì khổ song lòng pi mơn bỏ ông đại từ bỏ ra chia bần đất nâng ban từ tôi vô hai trái cho đó Phật bỏ đi sạch nâng từ tôi vô đồng bay phai tiến hai chữ kê tàu xa cùng mong vô nâu và lại và cao ở bạn gì quạt tàu xa ở miền và lại ấy những quạt tàu bay và lại nâng nâng chết mặt tật mặt tầng mùi nâng nâng chân tầng ấy bay và lại phong chuyền phong bài chất ấy nhật nhóm nâng rùa rồi bỏ để ban đời cro với đồng phơi chặt nữa đòi tới rồi bỏ đây sầm bố ăn ấy thì và sầm bố bột bề hải đòi kia mình sầm bố bỏ nước sầm ăn thả nông bàn thoái tiền chẳng phải mà lâu chẳng thoái tiền tôi vừa càng nghe ai lâu cho thay cho mỗi phe gì nó ban tay giờ thua ai sắp có đốc tôi xong bầm nón bạch chạm hoạt chặt kết ấy thì là bàn đây coi ấy chị đam bay thoái tiền hết quạt về riêng thu chặt sẽ bãi chặt nâng hay bán sẽ cái đây mình tớ trong đại thà bỏ ra để trên đạp bóng xâm nánh nâng bàn lưu xâm lên mà hạ tục ở tại bỏ ra hãy có số nè thua ấy là nhầm bài mình lại bài tập cuốn ấy chẳng tớ hãy bài thua ấy tha đầm bấy chặt chàng phát và kênh đọc bị khổ mì đồ nâng ấy đó tư nè bóng xâm nánh nâng có thảo bị khổ ná ban chăn mình lại là bọn nế mà tôi có tạ nâng có thể nâng thơ ở vầy ban xâm lãnh nhóm trời chặt chanh phát đo bị khổ mỉ rút đôi chùm nách đây nhóm ban và có trong dây thơ đừng ông nè thế màu chanh nâng phát rồi bò mà hà tôi có tạ bò rò ai nâng miên tệ bài miên tập bà lại chẳng ọt miên trái sạch ấy xong bị khổ nà nâng chanh ban lo tới và admin sạch phóng ra bật lại chẳng anh có thằng nhóm thuốc ấy được nhóm miên là bà nâng mà tôi có tạng nâng gọt bồ tôi cần nè bỏ mong để chỉ bình này xa trầy chẳng chẳng tới có gọt thầm ấy ấy chẳng và tạm khi nhóm mà anh nè này xa trầy nâng gọt phơ trầy từng ní ao chia trở náo miên nằm lại mùi bạc khách cần là bạt khla mui cả hạt bạn khla mà hạt tục tạ quả ban phơi hưởng đâu nè còng tình tây đây mà hạt tục tạ phơi chia tròn áo chia tròn áo vô tàu chặt chành phát và kênh bị khổ đại khôn ban niệm muốn hãy cà kê cầm bông phơi tây ở chia tròn áo nút cọ đo về lìa phi khà trà rạ cứ đo về lìa đáy bị khổ đại tư niệm muốn máu tự tu nơi chẳng hành kê cầm nát về lìa hãy po tha sầm lạnh khi nhom tục tề hãy bữa về ní chia về lìa đại nhom niệm muốn bề bị khổ mau nặng ai nhỉ có ban su nè để trên đây này xa trầy nướng để quạt bóng sầm nắng ban trầy chán ấy mà hạt tục tạ bò ra nướng đào chưa tận đào chưa tận luộc nông xa ấy nướng à su tham yên sao trầy thế ăn yên sao lấy luộc ấy chẳng chẳng tới bán nè bỏ mong chẳng ai nhớ mồ đỏ ngô mong tạ mùi mong chẳng nữa nè bỏ mong nè bằng sầm nành để sạt tray nướng và đôi cho nó tray spin buôn để nhom cọp nó không đầy sạch tốc đầm bay khôn và nè tray cá chặt chay phát và kênh bị khô cho cành vô tray từng nốt chó bồ để cho này hãy cọ ban ao tray từng nốt đom hạt tàu tạ nặng ấy chui lụa tray rồi mọc bơ cái chẳng tray spin buôn nướng vô hay ngọc ở bờ đấy cọp nâu nằng bầm nụ sạch mùi nướng chẳng mà hà tục cả tạ nó có bàn tre vì muốn miền đã bàn lái từ côn chè đam chứ ở đâu bàn tre spin buồn hay tre spin nhận nhom tre nó về chè đá nhận nhom tre thò mày chiết nó sầm lo nó miền rồi chiết đấy bỏ tre spin này nó vô tàu sông ao tre spin chiên tre spin này nó ô miền rồi chiết sầm ba mà ao chè thò mày chiết chẳng ở đâu cả bàn tre spin buồn hay cả tre spin đi cứ tre spin về ngọc tàu hay nay nhận nhom cặp nông phẩm lục sạch nó mà hà tục quả tạ nâng bán thoái tiên chùm bộ bệnh bột có khốn nông thằng ngày nốt bệnh sạch đá trung bì cha rà nà mơ sạch lô khốn nông vị lý chích phá lư trung miến trung bàn khơi nâu mà hà tục quả tạ cho khốn nông xâm nánh cư bệnh nhiên rồi bỏ bỏ ấn trung rùm bằng thà nâng miên hẹt ở vầy cạt làng nó trung bệnh đầm rì thác mà hà tục quả tạ kết thà nâng bệnh phát đo bì khô mì rung
tớp phơ ca si chân nô chìa mùi bọc buồn. Cả bì mà sẵn mình kê nâng bàn bì khổ rụp nà nó tớp trông bì cha ra nà thà mà nô tương lai nâng nằm bì khổ tớ tàm chứ mùa đại chọc nông bình chi ai cung nọc nông tê riêng riêng khuôn vi tớ thà quạt chân hai mà hà tốc bà tạ nâng mình bàn bì khổ đất tay lai nâng bà ông cha nà mơ nâng tam bít bà ông bì cha ra nà mơ nâng tăng tà bì bê chết phà lừa. Tại mà hà tục và tạ nó cứ đại dương sẽ đạp màu bánh bánh nó cứ bị chlong thằng ngày ấy chỗ đó thằng ngày để trứ thoải tiền các bạn trai chụp bên bạn bà lại bạn co sập cơ hội hay đại bọn ông bị cha là nam mơ nước đòi put thì chạy khổ là bỏ bọn cứ tham mà hai cả là nam sầm mà bắt thì nhìn khơi đâu mà hà tục và tạ bỏ ra chỗ nào không sầm là nhìn đại bọn cụ bỏ nó cụ ạ nó cứ nó cứ khơi tao bị chết phơi thằng ngày mà sao mà nhỉ nặng anh chẳng thấy bọn cha nà khơi thấy thà cứ mà hà tục tạ nâng nâng mình ban từ tu thì khổ sông bay tay mùi rù vì tạ thà quật chẳng thấy mà hà tục tạ nâng ngọt ban phải tiến thế mình miên là can bay phải tiến pro đời cho nào bệ sa sa đa trong phơi sa ra cách pi pro lầm hay sa đa châu tục can bệ can thật có trong bệ tháp quang đời bệ đầm ri tha nâng sông kru mà hà tục tạ ក្នុងកាលមហាតុកតៈកំពុងតែកាន់ត្រីដើរទៅកាន់ផ្ទះមណ្ឌុកម្មពិលិយសិលាសនៈរបស់សកតេវរីក៏សម្ដែងអាការៈក្តៅសកតេវរីទ្រង់អវិជ្ជនាការពិចារណាឃើញហេតុអ្វីណោះទ្រង់ត្រិះរិះថាពីថ្ងៃម្សិលមិញមហាតុកតៈបានធ្វើការស៊ីឈ្នួលជាមួយនឹងប្រពន្ធរបស់ខ្លួនដែលតាំងចិត្តថានឹងប្រគេនភិក្ខាចំពោះភិក្ខុមិរូបតើគេនឹងបានភិក្ខុរូបណាណោះទ្រង់ជ្រាបថាភិក្ខុដទៃ mình miên xâm rạp kê tê tay bà sát đá trông bà tháp công nô khôn nông bà cân đà cót đòi tăng bà tây tha nâng sân cua mà hà tô cà tạ mà hà tô cà tạ nâng thvai phát đà miên bàn lại chi mà hô đà chi à hà rà bọc luôn bà chăm thang ấy chùm bùa bà tạ thạ quật và đôi chân áo dân cua tàu cân bà tê rà bọc mà hà tô cà tạ thơ nà tí chì cru à nên em sẽ gọi cru ấy mình cru ấy cru nó cứ nè đàm sló á nâng ấy đôi chân này thấy có client pet mình ơi là na scroll đại diện tàu can ti chít mà hà tục cả tạ nốt tập tra su thả ta miên là na chua mà nốt phơi cà thế mà hà tục cả tạ khơi sắc cả tây về chơi cơ su thả mà đi lên sầm lạnh nè đừng phơi cà gì vậy và đó client pet cứ bạn nắng có bạn bộ thành đi nhóm chơi với chia group vàng chúng mua thả với chia ca na na để khi mình chơi mình biết lại sông bấy ca chồng anh bỏ bó nâng phát trẻ đà nâng dẫn sông lãnh buộc nhóm miên sẽ cả đây trâu ca đời ca nghe rồi bỏ nét tay mình toàn miên chạy thay chú lại đi nâng ấy dẫn có bán can vô nữ bà anh khai phết đà ru ca nghe thơ nâng ai tứ chặt chay thơ nữ phát đầm bấy bê bì khẩu nâng ảnh và anh khai phết nâng có bàn bồ thả khá nhau mình trời ca thay chú đi bà lư bà nè miên bẩm nón nâng vô khá nhau từ phơ à ha chùm bà nà ha đầm bây thay tiên đọc bà đẹp bị khốc chân khá nhau có sát cao đây khi mình trời ca bọn đây chân khá nhau mình vô thay chú đi xong tại bọn bàn mà ha tô cà tạ nâng có bồ thả xâm lãnh bà đôi chú nó bà bay hơi sôm chơi mau nắm bỏ ra nâng tàu can te nâng anh sơ cả te về đi ra chỗ tàu can te là bỏ mà ha tàu cả tạ hai ao mà ha tàu cả tạ nằm bằng coi chia đà máu trong một cặp ao mà ha tàu cả tạ từ niệm môn bị khổ đào bị than nẹt đào chầm rán nẹt chỗ tàu nằm bị khổ đào đào khluôn mau miền tây than đào trâu khluôn bàn chầm bùa khluôn mau chấm này nè chặt chay tiền bàn chặt chay vì khổ tàu can te rồi bỏ bụi chuồn đã tây tạm mua để luôn cho không bằng trí ha tàu can tàu can sầm nặng bỏ ra nuôi hái này dây thành lộc đây chấm rán chỗ lại vì khổ đang chi chấm này rồi bỏ nhầm mọc cho bỏ ra nốt có sập tài quạt phát hiện bớt các bàn sợ tệ không cần nặng đâu thấu lịch ở chân là ngày lịch bạt ở bà đây mà hà tộc của ta nâng quạt con tần lưu bẩn nâng quạt mình là ca rạ đô chê kê bà hà trọng bùa đòi lầm bây đầm mộc đòi mụt
quạt còn lư phần nắng quạt quạt miền sập hiệp chắc ắt đó bộ miền này thay nhiệt nhôm sập dơ là riêng khọ chặt đó riêng riêng sừng khâm liêm bóng cặp côn đầy lang sắc xuôi bồ đề bồ tát hai đầu vây tập lục nhang khi nhom ai vì nè hiện đi khi nhom trâu lục bà bùa cà bị ngày mà sầm mình chỉ môi phải để gì có bàn phơ càng như si chun cây pin một ngày ngày đi tập can mặt tân nằm bay bay bên lại tăng bị bực xôm lốc cho ai bị khóc đó khi nhom mới được cho phật lịch hạt vậy cháy nó rương khla nhiệt nhom dân kết hạ có rõ bàn tay về ai tập lập mà lọ với nhá đôi mà hà tôi còn tạ nó bon quạt đó đại tàu ấy cái phật lịch nó bon quạt đại quạt tàu ban và đại kia hạ cạn nó mình bên trâm tay chia bề bị khẩu sang xa vạ thế quạt đừng tàu ban cạn nó cứ đuôi bị bề là mình phải phải nó bon quạt tại ta là ngày chân tới bàn sẽ cái đây bàn to mà nấu tương lai để mau quay chung khi hai xu tha mà hai tộc ta hai đời vây ban trên hạt sắc xu dừng đi mà hai tộc ta prap sẽ đây nô hai mà nấu tương nô có xu nè chặt ca tiền tha lộc đôi chấm ra nơi rừng nô bệnh bên rứ bản lư tha mà hai tộc ta đi trơn nè bỏ bùa tha cho thơ ca si chú kê hai bà kênh phí khá chấm bố phí khổ mì rụp đôi chân này bệnh bên rứ chặt ca bón nâng nứ và rồi chứ bình đất để bỏ bùa nè tay ai phải tiền phong lúc nãy cả ai tiền phong nứ có bán bà đạp thật bệnh bệnh chẳng mên mà hà chuẩn nâng có tha nẹ chặt chay vì khổ miên bà man bẩn nè ai tư nẹ đợt tay mình bán ai vì khổ đo mà hà tục ở tạ trâm tay mì rú nẹ bán phơ cam thuôn nè nẹ chặt ca tiên yên khmai nâng bị ở bò mà hà chuẩn có nỉ dây nâng mà hà tục ở tạ nô tha mà hà tục ở tạ xâm lãnh nẹ công nhân khi nhom ai vì nè lại khi nhom đo nơi sẽ đây làm bạn pro hai tiền đấy mà đâu từng lái năm bị khâu đài ban riêng riêng khâu luôn tờ tam chỉ mua đài ban cho nông mình chi mua thả nè đài đo bị khâu đài ông quy khâu nông tiền là bao khâu luôn áo mình miền chấm này presa sa trung chấm đây bệp hẹ hai bệp tháp quang nông nông bạc ngân cọt nông ai bởi rì chìa nâng dụ về rì nâng mân trầy thông thông miên sĩ nà bà đây chà đàm ông côi rông chàm bà sà mà sàm bốt sà đạch chà nhầm bì bà kàn đạc cốt đòi kết thai dân nâng tà tù bát rò bò bà sà sà đà thà mạ đà bà bốt tăng lai nâng ai bốt thì chạy niềm mẹ có ai rì thà mạ đà bà bốt tăng lai tàn trông ạ nô cửa bù côl kray kro nè chô tàu kàn vi hi hai krap tù bà sà sà đà thà bò bật bà ong đòi châm ràn khu nhầm bà ong chỉ nè tụ được quật những cây lên sông bà ông mê ta ăn được rồi nhóm bà ông phong cho bà nè miền bón nè đừng bàn được bếch kê co tập can vì hì hài nó quật khá hàn đấy bê nó anh ấy bây giờ cây ấy nó mình khá hàn mình hiền thế tôi muốn bà bốt đỏ ông mê tê sát tập bà đi chi sát tập mà hà mát xe nà bà đây trây thông thông mà hà sẽ thấy công phung tài rung chăm đầm bay nâng từ tôi vô ba bà mê bà phí mà hiền tạc thế mê tạc bản thân ni sẩn tu cẩm lăng ni ca pratana bon rồi bom hà tục tạ cả thật chư lôi được bản năng ấy bắt đầu bắt đặt thôi mạch ở tại bàn bon có tàu can vi hi đầm bay nâng từ tua vô nâu ca nô cơ hàm pi premium phi ạ và tham yên bon là nâng bàn và thà ót cả ót thôi presas đá có bỏ ăn trúng và tiền ba đại đo mà hà tục tạ bỏ rồi làm đạp nốt prerichia nâng dụ verichia đám tra tàu can mà hà tục tạ tha mà hà tục tạ bên đi mình men chia vi li phật tế niệm mọc thừa vậy và đi chia chả đam pol chừng đi pro thập khơi mà hà tộc ở tại chả niệm si đại lộc nông về hiếc nông ngày muốn muốn mà hà tộc ở tại cạp tu thả nhom bà ông chia điệp thả về liền đi mình men chia vi li phật tế tại nhom bà ông mọc đi đầm bay phai bồng cung bà sa sa đà đây pol đi chân hai có đầm qua nơi say sạ tộc tiệp thuê bà căn đặc cốt phai bồng cung bà sa sa đà đòi pan chăng kẹp bà đề sa thán ai cả tu thả bỏ bật bà ông đời chậm ra nè đại tu đủ quát chiên nhom bà ông con ông bà đền cô ni mình miên tí sôm bà ông trung chật tì bưng ở bắc nhom bà ông phong cho sôm bà ông trung phơi sạch đây ăn được cua đó nhom bà ông phong cho cái đàn mà hà tu cả tạ nâng cả tư khâu khâu áo mình áo à bà đi chia nâng còn bàn tàu mơ nghi mà hà tu cả tạ tê mà hà mạt sẽ thầy ấy nâng cả đàn thạc quạt chân nè si đái là bởi vì khổ sáng chăn hay nâng lạc bọn nữ khá tình dạ phô chân dạ có tay tại bán
nơi sầm nò nơi à hà nâng vô mà bò đi phố chẳng phải chia su tham khúc xong toàn chăn hơi bổng nè anh mà rô hà đài là mấy bàn thọ tế thế ngày đi nhóm mau đầm bay thôi tì phân đầm bay áo tiên đầm bay vai tiên xong à nó cổ bị bệnh sạch ra chẳng quát thay bằng cung tiếp thuyền bật cân thật quát bóng dịch nhóm nâng ấy bọc ca mong nhóm bóng sọt nó bóng nhóm bóng chia mà hà tục tạ cho nên công sát cây cầu chiêm kê không có đồng bình này xảy ní sau ông bảo ông trông ạ nó cửa đọc nhầm bảo ông phong sắp để quạt bồ và cách cho hợp liếm bởi sát đá trông bạc phía bởi cần đã quạt hết trông nằm bát mọc đồng có túc không đầy đọc bảo mà hà tục tạ mà hà tục tạ miền là cả rạ đô chạy đo nơi xì rấy cư phim chứ bắt chạy có đọc bọt nàng ấy bán còn tại ban bát bỏ ăn nó đôi chỉ ban sầm bát sẽ đặt chạy vào bọt chẳng đòi đâu xì rây đâu mà lăng á bỏ ăn và tin bát chẳng ban dân sắc xa bà thô máu thà bà sầm mà sầm bút bỏ ăn trung thuân khăn ông thô thuân mến á nàng ấy y xạ đi chuẩn tầng lái y xạ rạ chuẩn tầng lái mình bà rì chia nâng dụ về rì chia đám trung sầm lăng mơ bà phẹt khăn nha tàu vinh tàu màu không máu chấm đầm bay từ tua vô bát bỏ ăn đầm bay đường phai tiến sắp tới ớt bàn dương ớt bàn thằng này đi dương ăn miên bẩn bỏ ăn và tin bát đại đo mà hà tục tạ bật na bộ cô na na chúa mua thả ai đầm bay nâng từ tu bát đại bệ sát đa bệ tin ao mà hà tục tạ đau ẩm nát phim chỉ thông đầm bay mình biến đấy có rút bệ sát đa ớt miên từ tận đạo vô bát đại bát đấy nè bỏ ăn chìa ca cu ca mình cu sắp có rút bệ tay bỏ ăn trâu ăn ở cua đâu bộ cô na bỏ bỏ ăn bà tiên bát hót ở đó mà hai tục và tại ấy sẽ đặt con mà hiền ta đã vô đây bàn bàn đang chơi nhưng sẽ đập vào to mà bàn trầm tại po dừng đi tha này bỏ ra tôi được quất nè châu ơi bát rồi bao premium và phía đòi phụ dương đừng ao trap min phần man phần đây cứ mùi pon cả hạt phần này mà mơn cả hạt phần này mùi sen cả hạt phần này đòi nè nè chưa mà nuốt tôi được quất châu từ vô trap cho bạt đâu miền bây giờ ở vậy đó nè nàng anh luôn lôm ao nâu cả hạt bàn nát xong vô bạt bỏ ông nằm bay ao tiên bay vài tiên nó phải bị phì tại mà hà tục cái tạng nó còn chơi thả bò bịch mà hà đi khi nhôm bỏ ông mình ao đòi bộ cô nát tiệm ò khi nhôm mình trời ca trọp thế khi nhôm bỏ ông bật na tại vài phát chấm po bê sa sa da bận đâu nó quạt miền xì rây đông lắm quạt hiên pol chăm chăm chân để vậy khi nhóm bọn mình ao đó bộ cô na từng ó tôi chỉ phải đi chia cái đó xin áp ở đây đó khi bọn trâu ca trọp với thế trâu ca tại bôn prathna đầm bay đừng cọp đâu còn nắp trọp bôn cứ thay tiết không bát bệ sát đá nữa nghe chẳng bát bọn đấy cứ chia còn nắp trọp bôn ăn đồ cua đồ sạt lâu không bám á bọn nâng chuẩn tầng lai đó xe ông vô kê mình bàn bát coi tập lập từ bình tư trong nay bà rê chia trung bà chân đa tha mà hà tục bà tạ ní xông bây trâu bụi dương luôn lôm đôi trọp có mình ai có mình prôm ai bạc bà sạch đà mà dương bà cô nà ná có mình ai tờ tu bạc đôi bà sạch đà trung bà tiên đôi bà hoa bà ông bà đây tây giờ thô rồi bà mà hà tục bà tạ ní miên bà mạng bà ná tử còn ông cao đài mà hà tục bà tạ ní thvai tây giờ thô sạch hết dương nồng năm bà sạch đà tục kà nà rì chia đầm nạ kịch chẳng thế nè miền ấy mà hà tộc tạ nè miền tây giờ thô miền chẳng hạn ấy bận nát phải chẳng hạn đâu bọn ấy dương đừng xong từ tôi vô bạt bọn riêng bọn tàu canary chia đầm nè phải à ha đâu bận nát chia ha xem mà đập sạc với nàng anh chẳng tới bán có phơi đầm nè từ tam presasada này và đi chia đầm luôn ai sẽ cả tê vừa đi chặt cha nhà ha miền bỏ bò bay đang mình lấy chỉ đam karan asana đó sam cua đó ca bật tháp bật bò bật sạch sạch hay cùng ở đông cha mờ plei bật sạch sạch mà ha tu quả tạ riêng bật sạch sạch tại đó tê hay karan tu thả bò bật bật ong đây chim rán sôm sạch riêng mà cho sôm bò ong sạch riêng cho cho bò ong cọp tê là bò mà ha tu quả tạ tiếp nẹt đai mình áo mình ai cho tập bàn tê tại thăm ở đây, bồ tát tăng lai ca sát đại châu tập can tế mẫn chậm bách aon châu tế tập bát tha ca đại châu tập can tế pan đây là thông rồi mình phật cho tàu hàng cấm rùp tế rồi mình cúp làng hai đó cha ní chỉ phật này tiến đại bồ tát tăng lai trung phai đời là o hài hơi nhớ sông bay là tháp bỏ on nâng cô
ban chi bộ put ban đâu phim đó cha đâu mà lắng có đói bon ba là mấy đã bỏ ông mình xăm mọc đấy nâng ấy nhé con ông về lý đại bệnh sử mai xăm bột bà ông sẽ đại chiên chân hai vật thổ cục giang rồi mình tăng nơi đồ đàm bộ hạt nốt bệnh sử dụng đại chiên chôn tao con ông tê rồi bò mà hà tục cả tác đòi mình chạm bách ông ổn tế hay trung bà tháp công lơ a sẵn nạc đại sẽ cả tê vì rì kẳng tục การประสาสดาตรงประทับภายประดิจีตรงตราถะมณีลมหาตกตะเนี่ยมันเอาบาตรบประสาสดาดอลปู่ยืงได้จะเนี่ยองวอหายองวอตีปู่ยืงสมมือนกรึงสการะได้เนี่ยจับใจตกดำใบถวายประสาสดาโนมือแต่โดยมันได้ตื้อเกรโนสกะเตวรีบาพีจะเนี่ยยีกูนังพอดบังหันประดิจีสกะเตวรีได้นิมิตเนี่ยครูก็คือเจเนี่ยจำอันเอาพอดนึงบาดไอ้เมื่อมองเถอะบาดพี่ยีกูนั่งพอดไอ้ปังแห้งไปดีจีคลันเครื่องออกพอดต่างนู้บานสายเต้าปิ้งนกโก้ปิ้งตูเตียงกรองไปดีนสัยปริจีตรงตดเมื่อเรายีกูจะดามหายกราบตูลเป็นมิบพิยถาบอกเป็ดปลองได้จำรานขยมปลองกิดถาแต่อย่าโทษระบอบมหาตกตะนี่โดยมาได้ตื้อการมหาตกตะทวายแต่อย่าโทษให้หนึ่งน้ำปองต่อการเตะทวายอาหารได้เกยจัดใจตกดำใบคลุนเดี๋ยวจะได้หายเติบมากันตีนี้อาหารแบบนี้ขยมปองมันทลับเคยไรการขยมปองในตีนี้มหาตกตะหนึ่งตรลำบ้าขยมปองตลับตัวเองหายทวายบังคุ้มประสาสดาให้เกยเชื่อใจเต๋อทรงใบแต่สัตว์นั่งอ่ะมันได้เมียนในพอดระเบียบนั่งพอก็ว่าพอดนี่คือถ้าปะอันดะรัวตึมมันเลยนะต้องมีนาฮะโดยเตวดาโดยปะอันเนาะยังสมไหมสมใจไงปะได้เชียชนะปะได้สุดท้ายเซ็งๆนั่งแล้วทายมันคมเลียปะอังตะวันยัยขยมปะอังก็มันอาจมีพอดปั่นนัดระเบียบในทายปะอังได้จำในสกะเตวดีทายเยกูจะดามจำพวกประสาสดาโดยกรุบรีไอประสาสดาตรงเพื่อพอดแต่ไกลสักให้ตรงก่อนเฟอร์แอนโมตันดีลูตรงเฟอร์แอนโมตันดีรู้ใช้สไตล์กราวกลางเชียร์จังตังสกัดเทวีบานออยสัญญาดอลมหาตกตะมหาตกตะตัวตัวยกบาตอัมพีประหอระบบประสาสดาให้จังตัวตามประสาสดาสกัดเทวีมุนนังสไตล์ตลอดตรงประทับโชว์นตรังทวีปเตะระบบมหาตกตะตรงสำลังเมื่อตัวแก่หายยังเพลียงรัตนะอัมพีประกาศเอาทะเลเจ้าอัมพีแก่ไอ้ปิ้งพี่จะเนี่ยต้องออกขนมเตะระบอกก่อนหายยังเตะไอ้ปิ้งได้รับตระหนักปีประกาศขนมเตะระบอกแกมันมีก่อนไล่ตุ่มเด๋อเพื่อยี่ระบอกแกบานดักได้ปุ่มเมงจันตือโชว์ขังกล่าวเตะแกยี่งประสาสดาตกันไปหิหายตลับมาเป็นเคยปุ่มเมงโกนโกนนั่นมีโกนได้ด่าหนึ่งโกนประมาณไอ้เคยเพื่อยี่โชว์นกกล่าวเตะก่อนสู้ทำมีนให้ตัวไว้เพื่อยีระบกอดก็ปรับท่านี่เตะระบกเยอะปิงแต่ได้รัตนะปีประกาศมันมีพลอยโชว์เต้เกิดเกิดท่าตีนระบกเยอะไอพอลขนมไงนี่ฮะเกิดเดี๋ยวจะไหนก่อตะกันปริจิตรแนะทวายบุญคุ้มปริจิตรการปริจิตรตราสูธามันเนี่ยได้จำรานเนี่ยมาถวายเติบกราบตูท่าบอบเป็ดมหารีนั่งเตระบกยมปองปิงแต่ได้รัตนะปีประกาศส่งปองตรงการโยกตรอบนุชประเดี๋ยวจะตรงประเดี๋ยวมรีธากุยอชาหน้าหนอตีนได้มาห้าตุกตะทวายจิมปัวประปุตดอลตีบมพอดขนมไงนี่ฮะลูกตรงประเดี๋ยวมรีโดยเฉพาะก่อตราตกันมาห้าตุกตะโดยเฉพาะเนี่ยตรึกาไว้นั่งไงจังคือยังศึกษาประเดี๋ยวโทรมาปีเรื่องแกมนั้นมาห้าตุกตะบ่อร้อนนี้แกมได้กอดบานทวายตีนจิมปัวประเดี๋ยวมรีพยานนั้นเอาพอลจีติดหะทำเวทันยกแกมจังเลยใช่ไหมได้กวาดตรึบานตัวตัวเนาพอลดอกบอลนั้นปะอันนั้นลังเลเมจได้รถบอปะอันนั้นรัตนะมันเปิลบอกแกทะเลจอมาปิ้งเตะบอกก่อนรัตนะนะยัดยมอัดมีนกันไล่ตุ่มเน้ทะเลมออย่างมีนรูปบีบอัดมีนทะเลตรึกบาลเพื่อยีกอนโตไอ้ใบกบาลบะได้บะเชิงรู้กอบใบรัตนะมันเปิลบอกแกเพ่งพงไอ้อัดเลยอันนั้นตาคำนวดตรองเชื่อวันที่ผ่านมาได้เอาควัดบานตัวตัวนวดติดแท้ทำมาเวทนาเยี่ยมคำ
តើដោយកម្លាំងកម្មត្រង់ជីវ័នទីប្រមាណជីវ័នទី1លោកចាស់ជីវ័នទី1ចាស់ក្រោយហ្នឹងហើយហើយដែលគាត់បានទទួលនៅទិដ្ឋធម្មវេទនីយកម្មជាបច្ចុប្បន្នហ្នឹងសູ້ថាបនរបស់គាត់អស់ហើយនៅហ្នឹងបើបនហ្នឹងឲ្យផលបច្ចុប្បន្នអស់ហើយអត់បានទទួលផលក្នុងបរលោកទេឬក៏យ៉ាងម៉េចហើយញាតិញោមមានន័យថាទានរបស់គាត់ហ្នឹងឲ្យតែបច្ចុប្បន្នឲ្យសម្រេចនៅសម្បត្តិជាបច្ចុប្បន្នហ្នឹងចុះมันអាចនាំគាត់ទៅកាន់សុគតិសួគ៌ទេវលោកបានទេឬអាចនាំបាននៅជីវ័នទី7ទៀតហើយលោកចាស់ព្រោះនៅជីវ័នទី2រហូតដល់ទី6ទៀតជាបន្តទៀតចឹងទៅហ្នឹងហើយត្រូវហើយគឺថាទិដ្ឋធម្មវេទនីយកម្មនឹងឲ្យផលបច្ចុប្បន្នត្រង់ជីវ័នខណៈឌួងទី1ប៉ុន្តែមិនមែនមានន័យថាឲ្យផលបច្ចុប្បន្នអស់បុណ្យទេណាបុណ្យគាត់ច្រើនណាស់ណាបុណ្យគាត់នឹងសម្បើមណាស់បានឲ្យផលជាទិដ្ឋធម្មវេទនីយកម្មហើយដល់ទៅចេតនាត្រង់ជីវ័នទី7ជាឧបបច្ចៈវេទនីយកម្មគាត់ទៅកាន់ទេវលោកនឹងក៏សម្បត្តិជាទឹកក្រៃលែងដែរឬក៏អបារាបរិយៈវេទនីយកម្មត្រង់ជីវ័នគណៈទី2ដល់ទី6តាមឲ្យផលទៅរហូតហើយយើងរៀនក្នុងរឿងកម្មមកតើក្នុងមួយវិថីនៃជីវ័ន7ខណៈតើឲ្យបដិសន្ធិបានប្រមាណដល់មួយវិថីក្នុង7ខណៈហ្នឹងអីបដិសន្ធិបាន2ដងចាស់ទៅ2ដងម៉េចឆ្លើយម្ដងទៀតម៉េចគិតទីម៉េចអាមាចង់សួរថាបើសួរចេះតើក្នុងវិថីនៃជីវ័ន7ខណៈមានកម្មប៉ុន្មានដែលឲ្យបដិសន្ធិបានមានកម្ម2លោកចាស់គ្រូមានកម្ម2ចាស់គ្រូមានកម្ម2គឺឧបបច្ចៈវេទនីយកម្មនិងអបារាបរិយៈវេទនីយកម្មឥឡូវស្មាសួរសាដើមវិញតើក្នុងវិថីមួយក្រសែនៃជីវ័ន7កណៈតើឲ្យផលបដិសន្ធិបានប៉ុន្មានដងតើសូមឆ្លើយថាបានតែម្ដងទេនឹងបានតែម្ដងគ្រូបើឧបបច្ចៈវេទនីយកម្មឲ្យផលអបារាបរិយៈវេទនីយកម្ម5ខណៈនឹងអត់ឲ្យផលបដិសន្ធិទេឲ្យក្នុងប្រវត្តិកាក៏ប៉ុន្តែក្នុងរយៈកាលដែលមហាតុកតៈបរោះមានបពចេតនាដើម្បីនឹងថ្វាយទានតើបពចេតនារបស់គាត់នឹងមានជីវ័ន7ខណៈប្រមាណលានកោដងមុននឹងដល់ថ្ងៃស្អែកឲ្យថ្វាយទានប្រាប់បានទេរាប់អត់បានលោកចាស់រាប់អត់បានទេបងជីវ័ន7កណៈនឹងដឹងប្រមាណលានកោតជុំបងច្រើនណាស់ហើយដូច្នេះទិដ្ឋធម្មវេទនីយកម្មនឹងគឺឲ្យផលបច្ចុប្បន្នប៉ុន្តែមិនមែនអស់បន់នឹងឯណានៅអបារាបរិយៈវេទនីយកម្មនៅឧបបច្ចៈវេទនីយកម្មហើយជីវ័ន7កណៈឲ្យបដិសន្ធិម្ដងហើយមិនមែនតែ7កណៈនឹងឯណាជីវ័ននឹងដឹងប្រមាណលានកោតជុំបងនឹងដូច្នេះកបីយល់ថាអ្នកដែលបានទទួលផលបច្ចុប្បន្ននឹងខ្លាំងបបិននឹងទៅហើយហើយចុះតម្រាំតែជីវ័នកណៈទី2ដល់ទី6ឬក៏ជីវ័នកណៈទី7ដែលឲ្យសម្បត្តិក្នុងទេវលោកនោះតើក្រៃលែងជាងទេពបុត្រទេពធីតាដល់តៃយ៉ាងណាទៅនឹងអញ្ចឹងបានសេចក្តីជាបន្តនេះមហាតុកតៈនឹងចូលទៅកលបរិជាបរិជាក្រុងបរិណិស័យប្របាទកិកិមានមហេសីស្ត្រីដែលមិនយោស្វាមី7អង្គដែលបានមកជាព្រះថេរីឬក៏បានមកជាសាវិកាដូចជាវិសាខាមហាបាសិកាបនាមធម្មតិនីបនាងកៃសាកោតមីបនាងខេមាបលវណ្ណាអីអីសពគ្រប់ហ្នឹងគឺសត្វតែជាព្រះធីតារបស់ព្រះបាទកិកិ20000ឆ្នាំព្រឹទ្ធព្រះមច្ចរិយធម៌មិនយោស្វាមីហើយមានមួយរូបបានមកជាពនាងសរិមហាមយាទេវីពុទ្ធមេដាទៀតហ្នឹងហើយអញ្ចឹងប្របាទក្រុងបរិណិស័យគឺប្របាទកិកិហ្នឹងហើយបានដឹងនៅរឿងរ៉ាវសັບគ្រប់អញ្ចឹងអស្ចារ្យណាស់ពុទ្ធរតនៈអញ្ចឹងមែនណាបុគ្គលណែជ្រះថ្លាចំពោះពុទ្ធស្រឡាញ់ព្រះពុទ្ធហើយអ្នកដែលស្រឡាញ់ព្រះពុទ្ធហើយស្រឡាញ់ជាទីបំផុតស្រឡាញ់ពិតប្រកបញញុំដឹងថាណែជាអ្នកស្រឡាញ់ប្រពុតពិតប្រកបទេស្រឡាញ់ជ្រះថ្លាណាស់ណា
ប្រព្រឹត្តដោយម្តេចឈ្មោះថារមែងមានសេចក្តីស្រឡាញ់យ៉ាងក្រៃលែងចំពោះព្រះសាស្តាស្រឡាញ់ជ្រះថ្លានៅក្នុងគម្ពីរសម្ដែងថាស្រឡាញ់ក្នុងសេចក្តីថាពេញចិត្តជ្រះថ្លាដល់ក្រៃលែងអញ្ចឹងក៏បីចាំថាបុគ្គល ដែលមានសេចក្តីស្រឡាញ់យ៉ាងក្រៃលែងចំពោះព្រះសាស្តាគឺបុគ្គលដែលអប់រំវិបស្សនាព្រោះបានអប់រំវិបស្សនាទៅបានជ្រាបថាអូធម៌ដែលព្រះអង្គសម្ដែងពិតមែនតាកំណត់ដឹងរូបធម៌នាមធម៌នឹងបានជ្រះថ្លានឹងប្រគុណព្រះអង្គអស្ចារ្យព្រះអង្គម្ដែងនៅបដិបត្តិនាមសត្វអរុជផុតពីគេឡាសធម៌នឹងគឺពិតជាមានមែនព្រះអង្គត្រាស់ដឹងមែន chúng bộ câu đã học rung bị phát sanh ấy chúng ta miên sẽ cái đấy sờ lanh những cây lên những bộ bề sa mạn sanh bột chẳng bằng tiện tông những cây vô là nhiệt nhom á nẹt đai mình vô pi côn nằm lại sập hiệp o cha này bộ bột tarat tanak và tham rat tanak và sang rat tanak nâng nẹt đai vô ta pi nâng nẹt na sờ lanh bộ bột sa sanh chi em cha na mới nhiệt nhom nẹt vô sờ lanh bộ bột sa sanh chi em lùng chắc rồi đằng này cứ nè đại ban vô làm pi làm lại đây bà ta nè trai nữa ban chỉ chôm chén ban chỉ miên sẽ cái đây cột cột cái này prasasana đồ cái này nè đại mình vô đó rồi hồi đó như vậy tha sasana nè có đôi chỉ sasana nè sẽ thật đắc nam mình lúc hồi thôi là ấy dùng lập nè đại tây vô chiêm bồ chi prasana thôi là ở đây nắng với ớt trứ rồi cho nên dân mình ai chơi tầm mai tha sasana nè có đôi tại sasana nó cứ mình trời lấy admin sasana na đôi chỉ sasana na nội tế preput là sasana sền jesus sền islam sền brahman sasana sền admin mọi chuyện lục chuyện lam ấy thế nè anh đang anh đứng chơi tại tha đứng với ai vật tu á vật tu vật thô bên vì này đây nè dân men chơi tại tha thế nè anh đang tu chỉ dân tha tới kỳ cho chặt kỳ cam trôi dùng mạch anh na bột sát sanh chỉ mai brahman sát sanh chỉ âu dương mấy anh chơi thật tha nưng và bảo ông cung nấu bảo ông tài điền một hệ bảo ron này anh chơi bị nưng vì na bột sát sanh xê nhớ sẩm đánh bạn để bạn bị tật thệ tiền ở đó là brahman sát sanh lên rất là ti tệ với nó luôn sẽ vẽ vi sinu là ria na chân đẹp bằng cát lô cái nó được khâu thô bảo ông chơi nè mình ai vô mà để dây thả mũi chỉ mai mũi chỉ âu ban thế bà dương bình vô chỉ vấp và thô và bay nay không phải tây cam phải chia dương mình đừng làm anh sát na mình đừng bỏ bút sát na nông dân này dễ ở bên tứ không chấm nói nông từ nông ấy mình ai vô mà cho lục cho làm nông thôi vì đây bọn bán thế bọn nông chẳng bán bút tập bò thì sạch dân sắc xa bà thô nông cứ sắc xa ở vô chân tứ dân bán vô thả bà mà xăm bút bà ông đang rưỡng cảm rưỡng phó cảm rưỡng đâm na này quát đó sáng xả rưỡng đâm na này ca cát lăng này sáng kha là thổ rút và thổ ní mà thổ khăn bàm ở đây giờ xa chạy thổ bà đây chơi xa mô bát là thổ đôi chơi xa đây sở lãnh bà sát xa nà là bà ông sở lãnh bà thả tha cốt nâng canh tay chùm rán lăng vô xung bay tài khăn sập hiếp chi bà thôi chôn cả đôi ai đông ai mẹ bà bàn đông tung của mình ai tập bồ bà tu bà bút bà thổ và sáng còn bồ đấy vừa chấp ba thả chấp ba thả thô bảo ông đánh bật đã hay mẹ và pan đông tông mình nói tàu cà pê cà chay luôn là ruột bàn đó gọi bàn thế nằm chăng chăng bàn ta lập sẽ cái đây mà vinh máu đây là prairie chia nè từ mà hà tàu cà tạ bảo rồi tàu cà tu prairie chia rừng rập tận năm pi bạc cà ping nông tê hà bảo còn chăng prairie chia có bàn và tiền rồi tay một pon nằm bay nằm trập nô mau và để chia trúng bình chun rồi tay một pon tới nằm bay nằm trập nô máu chạy cô trắng và liền luôn cầm đầu trập miên cầm buốt và mán mũi đàm thế nào và để chia trả bằng cọp ao nợ còng phải chung khnía hay trả xu thả không còng ní miên là ná miên trập và mán pon này tế mình là mạng là mồm nhân nhôm nè lần rất là nặng bầm pi và ca lăng cầm bùa trong thằng nào thấy dương cái là thà ai lâu mới nhận nhau miền nắng xuôi trăng thế là lâu miền smile smile chỉ cùng ấy nữa là ngày đúng không mặt bán nên là nhận nhầm đôi chân đấy rương sẽ cái đây sau rương phô cái trăm rương bò thì va sầm bát từng o
cứ sầm rạch bị cam để chặt chay sầm rạch bị bon nẹt miên bon đầm nào ấy chỉ vật nó cứ thật là ô và bên tao đau rồi luôn nẹt quá bon nó bị giáp dơn cột bài vàng nữa bọn à mà giang thế tập can là bài giờ phu mà cắt mau chim mà nó để sai có sao lại na này mùi hết bên tay bảo vật để ca nó bị quá bon chìm rốn ở ban đây sẽ ở đây sọc chân tiết với giáp dơn từ mền tiền được cho nên bài thật tư không phân thành sầm bon này nè nữa là ngày vâng sầm đai tiền nu bạn đi say say lu bạn đi say phê và nu bạn đi say ông bạn đi say bộ cô đại và predator không ca ao tiến ao mẹ bay hàng cào một bạn đi say là bao bộ cô đại và predator không ca đã xa xa ao mẹ bay hàng cào bộ cô đại mình một bạn đi say không ca ở trong chim ran phê và đi ao đó hốt đó là hạt tầm mẹ là hạt tập hóa được cho nên mình ai tổ bạn đi say bon bán này bộ nè na bạn đi say bon đôi bạn đi say sẽ cái đây sọc chân nằm chân chân bán và đi chia tra su là na miền tập miền mẹ miền bịch miền cao con bị tu do đầu can rất nặng phần và ca có buộc trong thế nào đấy mà còn đó ngà thản miền đấy bảo cho dân cua thôi dân mạch tới tới xăm cua đời nẹt miền tập và man phần đấy ban nẹt còn nẹt nó cô gì na vào đây một tay đi ca tháo tay tăng á tay tăng mà ha tôi có tạm bỏ ra mình đúng sọt na còn na tay tăng chỉ mà ha sẽ thay mong tư năng bề rì chia trung bề tiên cường sắc ca rạ chỉ tràn đòn mà hạ tục tạ hãy tàng tàng mà hạ tục tạ ai tự chia sẽ thấy kia nô bề rì chia trạch pháp nội ti tê ra bao sẽ thấy mình nhé không can môn đòn mà hạ tục tạ hãy tra thanh nhẹ chỗ lại kế ca cầm bốt cầm bốt bảo cầm bốt smart cầm bốt đọc chờ bề nưng kế ca cặp sầm ad ai sa ti nô hãy sang tê nội ti nô cho cái mà hạ tục tạ ai kê chim rẻ tì nô phơ tây đầy rịp xe mở chân năng này cũng nọp trọp tương lai bàn phó lăng chóp tô khả nì mà hạ tục tạ có grab tool bà rì chìa có tra thả chân năng này cũng nọp trọp cạt lăng bà rùa sẵn bôn rồi bà nè hãy nè chô cạnh dục cho nâng này cạnh dô cô rõn tế bà rì chìa tăng tăng bà tiên phát tầm nay như thế thầy ai đòi mà hạ tục tạ bà rò hãy bằng hai nơi ti đây dòng thông mà cả lại pro bị đám cả lại nắng cư chỉ cả lại bỏ sẽ thay pi bồ ran tại sẽ thay pi bồ ran nắng còn slap to tới với con trai để miền bon tây ban đầm này chia sẽ thấy trai tây bình này tập tới bỏ rồi sau là ti đấy bị chia bị tin ti đây nắng ảo còn anh tuần năm kia từ cặp ca cầm bột smile mẹ chờ đam chờ cả lại nắng còn nó chuẩn bị sát búp lên sạch tay còn lo mẹ chân năng mẹ phó sạch tay còn nọp trọp máu nhịp nhóm nâng bàn thai dân riêng bị bon chẳng dân sau chân này anh kê thế bộ bộ vay vay miên hạt miên phò nó xong bay tại kê chê dân nâng dân dô bị rừng cam phò tức không ai chê thầm măng măng tư vậy nhìn dân trâm tư tự tu tạ nâng cam dân tê và dân chết thì bật tu tư với nhau nó dân chết thành xăm bạp to thật tại bà dân đang thả nó cam phân dân nó dân chết toàn bàn này tụ prang prang bà năng bà chê xăm cam pi đó nà tí prôn tụ tu cam đường tử hai đòi nẹ là tay miên liệp miên vua miên xì cái đây sọc chân mách anh nó mình bôn cái ban phơi tiên á bị chiên bôn này đang là cái phơi tiên khăn ông sầm nặng và put đỏ ăn bê bị chê cỡ put rư cỏ bê sang xa vạ bê ở đây giờ bộ cô dân này tới rồi hay tôi chân này anh kia mày tưởng miền đại nam mô tình đi hay mà giang tiết anh nam mô tình đi nâng liệp vô tập sầm bát sẽ cái đây sau rồi bao nhiêu tây mà giang tiết cứ che tre o nâng sẽ cái đây là o rồi bao nhiêu tây để bàn mầm bình phở đó nâng che o còn lại nâng phong nâng hay sầm bay tới bắp bắp chết cả đôi cái này nữa chun ca tư nâng cứ thật tình đam cái này vô hôm nay vô sạy tổ nè nè buộc buộc phải thằng nào sầm bồn nâng từ vô phật đi chia cảnh nè mà vừa ấy à nâng bậc tha vừa cái càng nghe tới vừa xăm nâng đầm lấy càng nghe để dân vừa le băng đặt vừa xăm cười lộc miên vật tây anh được cua vật tiên đầm này nhảy xăm nâng cái càng nghe bao nhiêu nâng dân vô tới lộc vật tiên ấy bên tây bạch tôi thả tôi chọn ban này na tầm này chào thì ca bộc lôi bộc cả tầm đam khi vừa mê vật vô mà vừa chỉ các bạn ấy bày đọt mê nâu cột nâng thầm prang sạch prang riêng tư mình ngập chật chiêng à nâng mau pi mình dốn làm pi thạc bùa đầm bình giảm bọn nè tao chỉ khlạc khlạc tay đói và kẹp xem xếch đỏ mên tên tớ tớ nâng dây và oa tí tớ đỏ mên tên tớ nâu vắt cho mùi khí nê mình chơi xả lạnh khí nê anh tiết tớ nè nhiệt nhôm tớ rô cột ong nè chả ăn chiêng lô trong tại rô rương ong đang ở chênh bì vò nặng ảnh mê yên sạp mên cực
dân kết khơi chân tới ở nắng mau một tí khóa ca sắc xa bày đỏ nóng nâu cốt bạc bày đỏ bạc ạ thang ạ thang bạc thô sạp hôn cầm ai kết tập bị rừng liếp rừng vua ai xem xem tới ai chết nóng vừa tốt ẩm nay toàn là hai bình bập toàn là hai năm mốc ạ à, về chia thôi ngất chân khám yên vô làm bì rừng đầm nào đi sang tha ra thô phạm đô prai pru khám yên vô làm bì sẽ bạp cam phò liền mấy giờ mấy ai chết đại bà cọp đại tàn là hà nâng với năm ấy tục hai tục hai năm bạp thì à nâng ấy đối chân này cũng sao nâng chỉ vật à thamai nhiệt nhiều mấy nâng cũng tam cái lại tàn là hà nâng tam bria vinh dân sắc xa bà thô áp bà rung chết dân xàm bọn à bọn nâng tớp nằm sẽ đây sọc mà dân bịch bà quạt ủ thì hò thà chọn bàn sọc tà lùi tục loạn kì ban mau cả đó thì phần thể nó bạp đi tìm phật tới tập can là bài dục húm bàn cát mau chìm mà nó kỳ lùi kỳ phan kỳ ban xâm lấp với nhá bộ anh nó dân tới chào anh dân thôi với dân chẳng ban liệp ban vô chẳng ban gì đây sọc nuôi sự lâu tê lúc những khăm phần sầm bon đầy khuôn anh tới mình lo chi anh ta đây để cát bị tật bị phơi bị cháo đại miên bị ná ao chạy bon dân sầm bố nằng chẳng chẳng xây cái đây chưa bàn to tiệt máu mà hà tục cả tạ phơ mà hai tục ta sẽ thay vào tia hai ở lâu quạt chia sẻ thay với lại chập mua bị đàm á thà mà hai tục ta có tới chia mà hai tục ta sẽ thay vào tia hai bàn thay mà hai tiến chấm pua bị khẩu sang miền bắc bút chấm pua bắc thiên ở vùng pi thế ngày cái vùng pi thế ngày nụ máu quạt bàn vùng pi bon ra hốt ở chỉ vật khôn ông ti vùng phật này ở dụ cứ cái vùng pi chỗ tệ có bàn và để sân thị khôn ông tê và lốp sau ấy sầm bật tiếp ở mùi chân lo của bột khôn ông bột thập ba tất cả này chỗ tệ chạy tê và lô khai và để sân thị khôn ông tây nay thì đà chữ bong khôn ông tờ côn ông bạc thạ là bọt bế xa để bọt khôn ông có đông sao và thầy nâng vào vọt vào cọt nâng mơ cùng lắng bốn năm mênh mênh nâng ấy bỏ nâng tham mênh cho còn nâng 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 thôi tục nông chật tớ bạn ưu bà ca rạc bí sập vào đó đặc nằm ở chạy vơi tiến đồ bực liền bạn chìa mà hà sẽ thay hơi khóm prong xong bôn tiết ở bên bạn chìa sẽ thay hơi bấm mát thế nè hôm nay tham yên trọp anh phơ bôn này nà đây mà khóm prong phơ bôn tư xa xa tư đập bà thô khăn xâm nạc bà phí khổ xong bà bút đỏ ông tư à chân là cam là dương xong bôn tiên xa phía vần đi rươi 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 tức là hào thần là hụ lạ cam bì tròn bôn đầy chán cứ bôn đầy thần xong rươi rươi năng cày bị ao chỉ biết tâm bạch phai chặt sạt bò đi sát của sao là thua prap prum chặt ở miền bần lừa đấy, xem ấy chỗ tệ và để sân thị nó tệ và lâu quá. Đói u bỏ bạch chịu về từ nay giờ kém nông bạch chịu bản năng cái đấy, rứ cả đói ạ bà ra bạch để về từ nay giờ kém cà bị bay chìt một cái đấy, rứ có bây giờ tay tạm vào cái đây. Năng dừng đắng cái này giật nhom đấy. Vì bà đồ chả lại dùm nô bọn bà sẽ kai siêu thầy đi mà thằng ngày bốn chân. Dù thầy chỗ tệ bì tê và đá, cát chế tê và đá, chỗ tệ bì tê và đá hay cát tê và đá tiết đời xa bọn nè đời xa. Ú bà bà chờ về tình yêu cam rưu ạ bà ra bà đi dạ về tình yêu cam dương mình đăng. Dương đăng thành xăm bọn tư. Ngài bà xin chư chư văn cả nạ ti vầm bì áo ấy. Phó là nó chưa chỉ nhẹ cả cam ôi bà đệ xanh thị không chia ti bì á. Nó nô sẽ lô tê và lô. Rước có thá ạ bà ra bà đi dạ về tình yêu kém cứ chết tận á không mà hai con sáu bị cả nạ ti pi đờ ti vừa mũi để ban à xe và nắp bạch chay đờ minh cầm lãng pi chiều vắn ti mùi máu minh cầm lãng ai ai bà đệ sân thị bán không mà đu sở lốc tê vừa lộ bàn tay trứ tè miến có buôn khá nét ca cầm nót cứ rập bị chia ti bay tơ nâng tơ ạ bà ra bà đi dạ về tình yêu kém ai khó cứ thả chia trên đẹp cả kém ai bà đệ sân thị bàn bản thế u bà ba chia về tình yêu cam bà chia ti pi mình nói pha thế tôi chia u bà ba chia về tình yêu cam không ba chia ban là chia để dân thôi tiếng phần man cả đó tôi chia hào si cam tiếng o nắng của bút đỏ trong clip đôi bề bạc nhà nhìn chân đôi chân cam đôi chân đàn tôi tam dân không vật đó sáng xé mình mến chia tết hạ tham về tình yêu cam mới được cậu bà ba chia về tình yêu cam ấy không đây thạ đôi chân không vật đó sáng xa để chọc tà máu đấy cứ ạ bà ra bà đi dạ về tình yêu cảm nâng chẳng mũi chân lo vô bút á mà hai tốc là tại sẽ thay nâng ổng nách bôn nâng mình đã thay lên rồi mình đã cắt bà tê đi chá nó sâu đâu cái bộ mũi chân lo vô bút dư quá nó nhận nhóm mà rồi chân em cho mấy chân em mà rồi chân em cho mấy chân em đọc đọc chân em lăng từ bên đó mũi ở sân khai cho mà hốt đó mà rồi chân em thế nào mình trâm bầm bay mơn mình trâm bầm bay bọn chân em ấy vô bút trả đăng mà ông tiên đây nè tòa là đo mà rơi bàn bè sạm nặng cột đam vào mà kêu bảo ông trả đắng mà ha tôi cả tạ sẽ thay mình đào cho cana bài cùng lăng bôn nâng khăn mau
ចុតិវិទេវលោកក្នុងពុទ្ធបាទកានឹងបដិសន្ធិក្នុងផ្ទៃនៃតកូលឧបដ្ឋៈរបស់ព្រះសិរីបុត្រក្នុងក្រុងសាវត្ថីជាតកូលសម្មាទិដ្ឋិទៅទៀតគ្រានោះមាតាបិតារបស់នាងដឹងថានាងមានកោហើយក៏បានឲ្យរសាកោក្នុងសម័យដតៃនាងចាញ់កោបែបនេះថាអូធ្វើដូចម្តេចណោះយើងកាប់បីបានប្រកេនត្រីឆ្ពិនចំពោះភិក្ខុ500រូបដែលមានព្រះសិរីបុត្រជាប្រធាននិងស្លៀកសំពត់ដែលជាលក់ដោយទឹកចាត់អង្គុយក្នុងទីបំផុតនៃអាសនៈបរិភោគផាត់ដែលជារបស់សាលអំពីភិក្ខុទាំងនោះនាងប្រាប់រឿងនោះដល់មាតាបិតាហើយមាតាបិតារបស់នាងក៏បានធ្វើតាមសេចក្តីប្រាថ្នារបស់នាងការចាញ់កោក៏បានស្ងប់រងាប់ទៅតមកមានពិធីមង្គល7ដងទៀតមាតាបិតារបស់នាងក៏បានប្រគេនផាត់ដល់ភិក្ខុ500រូបមានព្រះធម្មសេនាបតីសារិបុត្រជាប្រធានដែលរស់ត្រៃឆ្ពិនដូចគ្នាដែរកបៃជ្រាបរឿងទាំងអស់តាមន័យដូចដែលបានពោលហើយក្នុងរឿងទេសកូមាឯងទេសកូមាដែលថ្មធ្លាប់សម្ដែងវេនៈវាស័យទេសសាមណេររឿងដូចគ្នាសានអ្នកមានបនដែរបងអញ្ចឹងពេលដែលចាញ់កហ្នឹងក៏តែងតែចង់ឃើញភិក្ខុសង្ឃនិមន្តលោកម្ចាស់សារីបុត្រនិងភិក្ខុបរិវារ500មកថ្វាយទៀនខ្លួនឯងស្លៀកដណ្ដប់សម្ពត់សហើយប្រគេនដោយហូចជន់ដោយផាត់ដោយរស់ត្រីឆ្ពិនហើយសាល់ចង្ហាន់ពីភិក្ខុសង្ឃមកខ្លួនឯងបរិភោគតំណងជារបៀបនឹង7ដងអានឹងដោយសារអីគឺដោយសារទីរក់នៅក្នុងផ្ទៃនោះគឺជាអ្នកមានបុណ្យនាំឲ្យម្ដាយនឹងចង់ថ្វាយទៀនទៅបាត់ចាញ់កោអញ្ចឹងព្រោះខ្វះបុណ្យដោយអាត្មាដោយអីនឹងក្នុងកំណើតអាត្មាកើតមកនៅតូចអាហ្នឹងវាជារឿងយ៉ាងម៉េចមិនយើងមិនដឹងម្ដាយហ្នឹងត្រូវកោជុលបើតស័យខ្ចីកើតថ្មនៅតូចហ្នឹងកោជុលធ្លាក់បលាយហើយអាធៀងថ្នោតឲ្យគេកាប់បិឆិតបិឆិនធ្លាក់ទៅបុកឆ្អឹងខ្នងបុកឆ្អឹងខ្នងទៅវាតបៅវាតបៅវាក្រាំដល់ឆ្អឹងខាងក្នុងដល់ព្យាបាលទៅជាតែខាងក្រៅតែឆ្អឹងខាងក្នុងហ្នឹងវាខូចប្រមាណឆ្នាំក្រោយមកគឺវាខូចអាប្រព័ន្ធបជាខូចឆ្អឹងខាងក្នុងហ្នឹងយ៉ាងម៉េចយមស្រីថ្មពិការបាទអាហ្នឹងមិនដឹងថាមកពីយើងឬមកពីគាត់យ៉ាងម៉េចតែអ្នកតំណងកម្មផលហ្នឹងអាហ្នឹងខ្វះបុណ្យណាព្រោះអ្នកមានបុណ្យកើតមកគឺថាមកក្រុមគ្រួសារមកតកូលនឹងចម្រុងចម្រើនណាធ្លាប់តែធ្វើស្រែកើតអ្នកនឹងមកបដិសន្ធិធ្វើស្រែចម្ការបានហ្មងណូឆ្នាំហ្នឹងឪពុកម្ដាយនឹងរស់ស៊ីមិនសូវបានស្រាប់តែមានសัตว์ដែលមានបនមកបដិសន្ធិពុកម្ដាយនឹងដាក់អីចេះតែកកកបដាក់អីចេះតែកកកបនឹងអាចដោយសារសัตว์ដែលមានបនបដិសន្ធិនៅក្នុងកោនៃម្ដាយនោះនៃស្ត្រីនោះនឹងដល់ទៅសេចក្តីជាបន្តមកក្នុងថ្ងៃដែលដាក់ឈ្មោះឲ្យទីរក់នោះការមេត្តារបស់ទីរក់នោះពោលថាបបិទ្ធលោកម្ចាស់ដ៏ចម្រើនសូមលោកម្ចាស់មេត្តាឲ្យសិក្ខាបទទាំងឡាយដល់ទីស័ករបស់លោកម្ចាស់ចុះព្រះថេរៈក៏សួរថាក្មេងនេះឈ្មោះអ្វីមេត្តារបស់ក្មេងឆ្លើយថាបបិទ្ធលោកម្ចាស់ដ៏ចម្រើនចាប់តាំងអំពីទីរក់នេះបដិសន្ធិក្នុងផ្ទៃកាលណាមនុស្សល្ងីល្ងើក្តីគោកោថ្លង់ក្តីក៏ត្រឡប់ទៅជាឆ្លាតវៃទៅជាឆ្លាតអស់លេងទៅណារៀងល្ងីល្ងើលប់លប់និយាយស្ដីអីហ្នឹងគឺថាมันច្បាស់มันលោះយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចមនុស្សក្នុងផ្ទះនោះទៅជារៀងឆ្លាតអស់អាហ្នឹងបានដាក់ឈ្មោះឲ្យទេរៈនោះថាបណ្ឌិតកុមារដាក់ឈ្មោះបណ្ឌិតកុមារព្រះថេរៈក៏បានឲ្យសិក្ខាបទទាំងឡាយហើយតាំងអំពីថ្ងៃដែលបណ្ឌិតកុមារកើតមកការគិតបានកើតឡើងដល់មេត្តារបស់គេថាយើងនឹងមិនទម្លាយអធិស្ឋិរបស់បុត្រយើងឡើយគឺថាបើបុត្រចង់បំពេញនៅទីណាបំពេញនៅកុសលណាយើងនឹងមិនទម្លាយអធិស្ឋិរបស់កូនយើងទេមិនមែនដូចយើងគេអីណាណាអីថ្មមិនដឹងខ្វះបុត្រវិញកើតមកនឹងគ្រាន់តែម៉ែនឹងទាតំណឹកជើងមកគូនឹងកៅអៅល្អបន្តិចនឹងម៉ែជេរអញពេញផ្ទះនឹងលុយឲ្យរមតុកអញពីកលសັບគ្រប់បែបយ៉ាងហ្នឹងគាត់វាខ្សត់វាក្រផងយាយខ្ញុំគេណាស់មានបនកើតមកយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចទៅពុកម្ដាយមើលថែសັບគ្រប់ចម្លៀកអំពាក់អាហារហូបចុកអីក៏ល្អចាំតតាមហ្នឹងប៉ុន្តែនេះមានបនគ្រាន់តែកើតមកហ្នឹងម្ដាយគេថាបុតចង់ធ្វើអីក៏ឲ្យធ្វើដែរចូលទៅកាន់ភ្លោះបួសជាសាមណេរក៏ឲ្យបួសដែរទីបំផុតទៅទីរក់នោះបណ្ឌិតកុមារបច្ចុប្បន្ន7ខួបក៏បានសុំម្ដាយបួសម្ដាយនោះក៏នាំទៅកាន់ព្រះសារិបុត្រ
bà con mình đặt cầu mà nó ngồi bệ sợi bọt bẩm bùa bệ sợi bọt nó có đa tươn cả nằm lực ở xa mà đây nó cứ thả dục chất tộc đá bà quạt bà chia thả bùa bàn mê nó rứ nhưng còn nào đạch đồ thả nặng bùa hay lộn cha các bạn bà tiên tại chạy bành cho cả cả mặt hàn chị đàm hãy rồi nó trái sẽ là nạ cúm sẽ liệt đọc xung quốc ca sao và sắp cổ đục từ bàn thoái tiên đó bà đẹp bị khổ sang mình bà ta ăn chế bệnh bệnh thiên đời ruột trái spin hốt ở vòng pi thế ngày nắng cầm nhiệt bán thoải tiến vòng pi thế ngày nông ca đại nam bản đất xa mình đây tập bua nông sầm nặng bệnh xa đại bột hay miên sẽ đây mình to mà tiệt bị rồi anh ngày chẳng dục đi riêng tham tích tiết đó phải chọc mà riêng nâng cầm ai ngày cào cho to cái đất cả nát tiệt đó tại bua hai nè bua hai nấm bệnh xa đại bột có ban nằm vô bản địch cổ mà nâng từ bản đạ bạc đi muốn bản đạ bạc thôi đầm na từ bản đạ bát bản địch xa mà nế bản bùa hay từ chưa bản địch xa mà nế nâng có sập tại bàn thôi đầm na từ cắt ti cần lại đài nẹt đà tây nẹt sai chầm ca nâng cầm phong tái thôi nâu bờ lai phơi bồng hồ tất châu tất nông sài có ban xua bà ô bà chi à ô bà chi nó có bà thó nè sài nè chùm ca nó cả sĩ con nó kể phớ nâu bà lai bằng hô tất châu sài phớ đồng nào mình tích tiết tới có ban tàu khơi chiên bọt bà ruồn chiên bọt bà ruồn kì cầm phung tè vô chơ mau rồi chờ vừa ở mù lại tuần tới cái chuẩn luận tập tới rồi pleasure tập bật lên một khang bật lên một khang mơ tập prui nước trăng này này xả su preopachi sập cơ đom nắng preopachi prap thành nắng cái cặp bông té chiên prui cặp bông té phơi côn so côn prui nước ở ban là oi ban trăng nắng anh bắt tạm mất tiết cặp ban khơi mà nuôi từng lại nắng cứ chiên chớ cặp bông té bỏ mồ vô nó chơ vô mỏ pu vô mỏ cáp mỏ chu mỏ chẳng thơ tập bẹ xăm phải đẹp xem xem đôi chỉ thơ chỉ ruột chỉ đàm xạ su bộ bà chia ta đẹp tặng lại những kỳ bông thơ với thả chiên chớ còn bông tại chu chớ chẳng chớ thơ nào ruột chỉ đàm nữa sao mà đấy đo đo tọt đo dòng này đều bạn đi say bạn nha ba rồi mấy để đo prom hết sắp tại ban mau chia rắm nay ca sặc sả chạy kịch tực ọt miên chất phong cái phơi tực phơi tực bằng hồ chồ sài bản chiên chơ nướng quạt pru nhảy tròn bán tiền để pru nướng ọt miên chất phong cái phơi pru nhảy tròn bán đó ai đòi tờ chiên chơ ai chu chơ chẳng chơ phơi tập biện xăm phải đẹp xinh xinh tóc tu tăng ruột tay xinh xinh bán ai cho tham ăn anh miên chất ở ba chai mấy con mình ọp rung chất ở nó không ngầm nát chẳng tấu có miên đây cầm lăng để chăn tẹ đầm bay nâng ập rung tu miên chất ở thất độc nông ẩm nát ở bàn mà nói chất nâng thiện độc nông ẩm nát đây kể lại thế có bàn prap cái ôp chi thật nhưng cái nam miên non nâng tập lập tự mình đầm bay nâng ập rung tu miên chất và ôp chi có pro và cô sao cất ấy xa mình đây nâng mình đặt xa mình đây tập lập mà mình rừng rau nâng đau đỏ a sần nặng bao vợ ăn nữa vợ ăn nâng còn nơi ở bàn đây đào đại chi cầm lăng côn rồi bao bình đất xa mà đấy chà na sập cột thấy có bạn ơi mà hà đi chẳng buồn nâng mau chui đành nâu sầm lên sạt để phơ nâu sập hiệp vực vô làm khan đâu sầm mà thị chất rồi bao bình đất xa mà đấy ơi chăn tệ tây vật bật nâng tới túc mình đôi với chăn ở sổ để dậy tây vật bật nâng tới túc mình đôi với đại tết sầm bay bà ăn nâng còn mà chui ăn ta ra cung sắp cột bài giang thằng bản đất xa mà đây có ban phi cha rồi nè đòi mà lại đây sạ mà thạ đi pas rồi nè chấm po ắt rồi hiệp để miền ca ở tư sôn tư đầu hốt ban sầm rách mẹ bấy phò bầy cứ ban sầm rách đòi nà kia mình mẹ nà kia mình phò ban pre open chia nè ni mon tự ban đã ban ban chẳng hạn hay ban chăn chẳng hạn sập khớp tức ban chấm này đây chẳng hạn nứng vô máu đầm bay nâng chạy chùm này chạy đó sàn thị vì hìa rất cư bình đất xa mà đây nâng ngại ban chân mà có tờ lọp màu vĩnh ấy có
មានការដែលថាព្រះរាមាភិព្រះអង្គជ្រាបព្រះសារីបុត្រធ្វើដំណើរមកបណ្ឌិតសាមណេរនោះមិនអាចបានសម្រេចដល់ព្រះរហិតទេនឹងបានត្រឹមតែអនាគាមិមិអនាគាមិផលអញ្ចឹងព្រះអង្គទ្រង់រក្សាសាមណេរព្រះអង្គជ្រាបថាបើសារីបុត្រនិមន្តមកអន្តរាយអរហត្តមិអរហត្តផលនឹងកើតឡើងដល់បណ្ឌិតសាមណេរជាងព្រះអង្គទ្រង់យាងមកស្ទាក់ផ្លូវដល់ព្រះសារីបុត្រសិនចំពោះព្រះសារីបុត្រឲ្យបណ្ឌិតសាមណេរនឹងអបរំវិបស្សនាបន្ថែមទៀតដើម្បីចូលទៅដល់អរហត្តមិអរហត្តផលឲ្យបានហើយដល់ព្រះអាទិត្យចេះតែជ្រេជ្រែហើយបងពេលហ្នឹងបានព្រះអង្គទ្រង់យាងទៅសួរព្រះសារីបុត្រមនីសារីបុត្រតើអ្នកកំពុងតែនាំយកអ្វីមកថាបបិទ្ធព្រះអង្គដូចចម្រើនខ្ញុំព្រះអង្គកំពុងតែនាំយកនៅអាហារហ្នឹងហើយគឺខ្ញុំព្រះអង្គបានអាហារមកបានព្រះសាស្តាព្រះអង្គទ្រង់ស៊ូបញ្ហាធោថាមនីលសារិបុត្រដែលឈ្មោះថាអាហាររមែងនាំមកនៅអ្វីអង្គស៊ូអញ្ចឹងហើយយើងគេឆ្លើយមិនទៅអាហារនាំមកនៅអីប្រកាសឆ្លើយថានាំមកនៅឆ្អែតហ្នឹងបងណាឬក៏អាហារនាំមកនៅសភាពឆ្ងាញ់ក្នុងការបរិភោគតែព្រះសិរីបុត្រមានប្រាជ្ញាអាចឆ្លើយបញ្ហាព្រះអង្គបានថាបើពេតព្រះអង្គដោយចម្រើនអាហាររមែងនាំមកនៅវេទនីគឺនាំវេទនីមកព្រះអង្គក៏ត្រាស់សួរទៀតថាមរិយសិរីបុត្រចៅវេទនីរមែងនាំអ្វីមកបើពេតព្រះអង្គដោយចម្រើនវេទនីរមែងនាំនៅរូបមកមរិយសិរីបុត្ររូបរមែងនាំអ្វីមកព្រះសារីបុត្រក៏ឆ្លើយទៀតថាបបិទ្ធព្រះអង្គដោយចម្រើនរមែងនាំមកនៅផាសៈអញ្ចឹងអាហារនាំមកនៅវេទនីវេទនីនាំមកនៅរូបរូបរមែងនាំមកនៅផាសៈអញ្ចឹងបានសេចក្តីអធិប្បាយពិតណាស់អាហារដែលបុគ្គលស្រេកឃ្លានបរិភោគហើយរមែងកំចាត់បង់នៅសេចក្តីស្រេកឃ្លានរបស់បុគ្គលនោះហើយនាំនៅសុខវេទនីមកតែថានាំមកនៅវេទនានឹងអាហាររងាប់នៅរោគឃ្លាននាំមកនៅសុខវេទនាព្រោះតែបាត់ឃ្លានបាត់នៅទុក្ខវេទនាដែលកើតពីការឃ្លាននឹងការសុខវេទនាកើតឡើងដល់បុគ្គលអ្នកមានសុខព្រោះការបរិភោគអាហារហើយវណ្ណៈសម្បត្តិរមែងមានក្នុងសរីរៈឃ្លានណាស់ឆ្អល់ពោះកោពោះស្ទាបពោះអូយឃ្លានណាស់ដល់បានអាហារបរិភោគអាហារទៅបាននៅសុខវេទនាគឺបាត់ស្រេកឃ្លានដល់តែបានអាហារជ្រាបទៅក្នុងសរពាំងកាយហើយរមែងនាំមកនៅវណ្ណៈគឺនាំមកនៅទឹកមុខស្រស់បោះកំឡាំងពលាំងមកវិញគឺវណ្ណៈរូបនាំមកនៅរូបហើយដល់ទៅវេទនានាំមកនៅរូបដោយអាការៈយ៉ាងនេះក៏បុគ្គលមានសុខនិងកើតសុខសោមនស្សបុគ្គលណាមានសុខនឹងកើតសុខសោមនស្សដោយអំណាចរូបដែលកើតអំពីអាហារហើយដេកក្តីអង្គុយក្តីដែលគិតថាឥឡូវនេះអាសាតៈគឺសេចក្តីត្រេកអរកើតឡើងដល់យើងហើយរមែងបាននៅសុខៈសម្ផស្សៈហ្នឹងហើយបាននៅសុខៈសម្ផស្សៈអញ្ចឹងបានរូបនឹងនាំមកនៅផស្សៈគឺសុខៈសម្ផស្សៈនេះគឺជាបញ្ហា4ចំណុចដែលព្រះមេពុទ្ធត្រាស់សួរព្រះសិរីបុត្រដើម្បីជាការពន្យាពេលឲ្យបណ្ឌិតសាមណេរនឹងអបរំវិបស្សនារហូតបានសម្រេចព្រមសម្រេចព្រះរហិតផលព្រមដោយបដិសម្ភិទាទាំងឡាយក្រានព្រះអង្គត្រាស់សាកសួរបញ្ហា4ខចាប់ប៉ុណ្ណឹងបណ្ឌិតសាមណេរបានសម្រេចព្រះរហិតមុនលើដោយបដិសម្ភិទាទៅទៀតនោះនឹងឯងបានព្រះសិរីបុត្រនាំយកអាហារដល់សាមណេរបានឆាន់សពគ្រប់ហើយសំរុំនឹងការវេលាដែលសាមណេរឆាន់នៅចង្ហាន់សពគ្រប់ហើយព្រះអិនព្រះអិនក៏បានប្រាប់ឲ្យចន្ទតេទេវបុត្រនឹងប្រលែងមណ្ឌលប្រច័នសូរយៈទេវបុត្រប្រលែងមណ្ឌលព្រះអាទិត្យសកៈទេវរាជអីអីសពគ្រប់ក៏ដូចជាស្ដេចចតឡោកបាលទាំង4នឹងក៏ត្រឡប់ទៅវិញបានដែរក្រណប្រលែងភ្លាមយត់ញោមឲ្យប្រច័នក៏ទៅដល់កន្លែងគោចររបស់ប្រច័នវិញទៅហើយព្រះអាទិត្យក៏ត្រឡប់ទៅដល់កន្លែងគោចររបស់ព្រះអាទិត្យវិញទៅអាហ្នឹងពិខុសង្ឃក៏ថាថ្ងៃនេះមិនក៏អញ្ចឹងថ្ងៃនេះមិនអញ្ចឹងមិនក៏មិញមិញហ្នឹងមិនតាន់ត្រង់ផងឥឡូវរសៀលបាត់បានជ្រាបរឿងរាវហ្នឹងដល់ព្រះរាមាភិព្រះអង្គក៏ត្រង់ត្រាស់
អំពីរឿងហ្នឹងថានេះគឺជាបុណ្យរបស់បណ្ឌិតសាមណេរដែលមានបុណ្យបំពេញសមណធម៌ចន្ទទេវបុត្រទាញទុបមណ្ឌលប្រច័នសូរិយទេវបុត្រទុបមណ្ឌលព្រះអាទិត្យមហារាជទាំង4រសាទិសទាំង4ក្នុងព្រៃចិត្តវិហារសកទេវរាជមករសាត្រង់ទីនៃខ្សែទុបសូម្បីតថាគតក៏មានសេចក្តីខ្វល់ខ្វាយតិចដែលគេថាយើងជាប្រពុតក៏គង់នៅមិនបានទៅរក្សាបុត្ររបស់តថាគតនៅត្រង់ខ្លោងទ្វារដែរនឹងព្រះអង្គត្រាស់ថាសូម្បីព្រះតថាគតទាំងឡាយដែលមានសេចក្តីខ្វល់ខ្វាយតិចនឹងក៏នៅមិនបានដែរត្រូវតែទៅជួយអន្តរាគមរក្សាបុត្រតថាគតដែរពួកបណ្ឌិតអ្នកបង្ហូរទឹកកំពួកបណ្ឌពួកបណ្ឌិតឃើញអ្នកបង្ហូរទឹកកំពុងបង្ហូរទឹកអំពីប្រឡាយជាងព្រួញកំពុងធ្វើព្រួញនិងជាងឈូសកំពុងឈូសឈើហើយតែងកាន់យកនៅហេតុមានប្រមាណប៉ុណ្ណេះឲ្យជាអារម្មណ៍ទូលមានខ្លួនហើយរមែងកាន់យកនៅអរហត្តផលបានដោយពិតដូច្នេះហើយការទ្រង់នឹងបន្តអនុសន្ធិដើម្បីសម្ដែងព្រះធម៌បានត្រាស់បគាថានេះថានឹងព្រះអង្គត្រាស់រឿងបណ្ឌិតដូចជាបណ្ឌិតសាមណេរនេះត្រឹមមកឃើញកសិករបង្ហូរទឹកជាងព្រួញប៉ាត់ព្រួញជាងឈើឈូសចាំងឈើប៉ប៉ុណ្ណឹងក៏រមែងកាន់យកនៅរឿងនឹងមកជាអារម្មណ៍នៃការអប់រំទូមានចិត្តឲ្យបានសម្រេចនៅព្រះរហ័តបានហើយព្រះអង្គសម្ដែងឧទកណ្ណហេអ្នកយន្តិនេតិកាឧសុការានមយន្តិតេចណឹងទីរងនមយន្តិតច្ឆកាអត្តានឹងតមយន្តិបណ្ឌិតាធម្មតាអ្នកបង្ហូរទឹកតែងបង្ហូរទឹកទៅអ្នកធ្វើព្រួញតែងប៉ាត់ព្រួញឲ្យត្រង់អ្នកចាំងឈើតែងចាំងឈើឯបណ្ឌិតទាំងឡាយតែងទូមានខ្លួនដូច្នោះដែរទូមានខ្លួនគឺទូលមានចិត្តអធិប្បាយប្រគាថាបណ្ដាបទទាំងនោះបទថាឧតកាំងគឺទឹកជាដើមសេចក្តីថាជន់ទាំងឡាយជីកនៅទីទួលនៃផែនដីលុបរណ្ដៅឲ្យពេញធ្វើជាប្រឡាយឬតម្កល់ឈើធ្វើជាស្នូបហើយបង្ហូរទឹកទៅកាន់ទីដែលខ្លួនប្រាថ្នាព្រោះដូច្នោះទើបឲ្យឈ្មោះថាជាអ្នកបង្ហូរទឹកបទថាតេជណាំងតេជណាំងនឹងគឺសបានដល់កូនសកូនព្រួញហ្នឹងឯងមានពុទ្ធាធិបាយត្រាស់ទុកដូច្នេះថាអ្នកបង្ហូរទឹកតែងបង្ហូរទឹកដោយការពេញចិត្តរបស់ខ្លួនសំបីជាងព្រួញក៏តែងប៉ាត់ព្រួញឲ្យត្រង់ចំណែកជាងចាំងកាលនឹងចាំងឈើដើម្បីប្រយោជន៍ដល់តពៈសម្ភារៈមានខ្នងកង់ជាដើមតែងប៉ាត់ឈើគឺធ្វើឲ្យត្រង់ឬកោងតាមការពេញចិត្តរបស់ខ្លួនបណ្ឌិតទាំងឡាយធ្វើហេតុមានប្រមាណប៉ុណ្ណេះឲ្យជាអារម្មណ៍ហើយញ៉ាំងមគ្គមានសតាបត្តិមគ្គជាដើមឲ្យកើតឡើងឈ្មោះថាទូមានខ្លួនតែការសម្រេចប្រារហត្ថហើយរមែងចាត់ថាទូមានខ្លួនដោយសັບក្រមក្នុងវេលាចាប់ព្រះធម៌ទេសនាជុនជាច្រើនបានសម្រេចអរិយផលទាំងឡាយមានសតាបត្តិផលដូច្នេះឯងអញ្ចឹងក្នុងរឿងរ៉ាវនៃបណ្ឌិតសាមណេរចាប់សេចក្តីទៅនៅក្នុងរឿងតិដ្ឋធម្មវេទនីយកម្មឧបបច្ចវេទនីយកម្មអបារាបរិយៈវេទនីយកម្មអីសັບគ្រប់មកហើយក៏ជារឿងដែលគួរជ្រះថ្លាក្នុងប្រវត្តិរបស់កលបុត្រមេរូក្នុងព្រះសាសនាដែលមានបច្ចុប្បន្ន7ឆ្នាំបួសហើយដល់ថ្ងៃទី8សម្រាប់ប្រារហត្តព្រមដោយបដិសម្ពតិព្រោះបច្ចុប្បន្នទៅ7ខូបសោះនោះណាបានសម្រេចប្រារហត្តព្រមដោយបដិសម្ពតិបាត់ទៅហើយហើយក្នុងសេចក្តីនេះបុគ្គលដែលឈ្មោះថាអប់រំទូមានខ្លួនគឺសំដៅដល់ព្រះអរិយបុគ្គលហើយព្រះអរិយបុគ្គលដែលឈ្មោះថាទូមានខ្លួនបានដោយសັບគ្រប់ហើយតល់តែព្រះរហន្តព្រះសោតតាព្រះសកតាព្រះអនាគាក៏ឈ្មោះថាទូមានខ្លួនដែរប៉ុន្តែមិនតាន់បានដោយសັບគ្រប់ទេព្រោះនៅមានកិលេសតែព្រះរហន្តបានទូមានខ្លួនដោយសັບគ្រប់ហើយព្រោះកំចាត់កិលេសចេញពីចិត្តសន្តានអស់ហើយនឹងចាប់រឿងបណ្ឌិតសាមណេរព្រោះសូមអនុមោទនីសាធុសាធុសាធុនឹងប៉ុណ្្នឹងចាស់នឹងញាតិញោមយប់នឹងចែកបុណ្យដល់សពសត្វទាំង